Bontate le bomme ke batla ho bala molaetsa ke tla o etsa lebitso la ka qetellong ke batla ho bala molaetsa bukeng e ntle buka ya ba Roma kgaolo ke a lesomeng ke a tseba bontate le bomme le difonofono tsa lona di balo ke a tseba le difonofono tsa lona di bohlalo jwalo ka ha di bua ebe o sheba bukeng ya Isaya kgaolo ya 40 a ntse go bile mena le mme ke mo shebete mala 20 fela ha ke ba bua ka temana tse ngata e ke balang ere utlwe ba bewe moholong motho ka mong a ikokobetse tlasa borena hobane ha ho borena bo sa tsweng ho Modimo marena teng a beilwe ke Modimo ka lebaka leo ya hana mo ho borena o hana ho Modimo mme o ikgulela tsio Isaya o re ha o kgotso e boloketsweng batho ba bollotsana morati wa ka e motle ke rata go ke o jwetse letsatsi lena letsatsi le kgetheileng letsatsi le legolo ka tsela e kgetheileng Bibele e re utlwang ba bewe moholong ha ho morena o ba sa tsweng ho Modimo borena bohle bo teng bo tswa ho Modimo haeba o hana ho morena o hana ho Modimo morati wa ka e motle o ka kopana le Modimo jwang o hana ho utlwa morena o ka kopana le Modimo jwang ha ke o hana ho utlwa morena sheba rata wa hemelo ka bothata o ka rata Modimo jwang o hlola o rata malemo o ka kopana le Modimo jwang o hlola o kopana le morena bona ha ona khotse boloketso ba bollotsana a tsaba motho a le mollotsana le ka ba le tšhelete e ngata ha none hobane ke mollotsana le ka ba hua ba ntho tse ngata ha none hobane ke mollotsana e go bue to bana mollotsana wa sokodisa ha bona morena tla le mono o sa ntse re ka ba morena o tlo re monna ha bona a mapolesa a tla le mono o a baleya ha bona masola a tla le mono a ka bona mahokela o a baleya hobane ke mollotsana e go bolella moradiwa ke Modimo o ratile go be magana teng go teng ba magana ke Modimo a ratile go be a tlantsa ba tshireletso ba teng mahokela a teng le bona go bobetse tloela bolotsana moradiwa wa ka teng ke ba o kopanya le Modimo ka tsela efe kapa efe a go khutle mono mo teng na mo a ntulela mo teng o phela jwang sheba timane ke sa balang ere matsatsi a ta timela le ditaleng kemetse o tla kena le diteng la o tswa le mollotsana je o tswa le kgopo o ntso beta dintho tsena kaofela tsa Modimo sa di rateng di wena bontate le bomme ha re hetse morao kwana taba di senyehile kae bontate le bomme motho ya wa mollotsana ya sokodisang o la le polisa la motho tse di tsamela ya mabakeng a lona o santsa ba leya o nana go ntwana e entseng la e tseba ke rena ntho ha le ntle o etsetsang lefifi haeba boshodi bo botle o utswetsang lefifi haeba ho beta ho botle o betela lefifi ntho ngwe le nngwe le ha o reta le ha o etsa haeba e ntle hobane ha o etsetsa lefifi jwale ha o bona batho ba e batang ba etsang jena o a baleya ke kopa o rapele ya doa rona le kile ga le boa ke gona bana ntate dumella bule tsela tsa rona na go e fihlile ntate wa lekile bo mme re ntate go tlo mamela go tlo tloa mana go ile tsebo re tlatleletswe ka taba tsena Modimo go tlo go thusa di dilo gona go sebetsa ka tsona mabitsong a magago ntate le mogale mohela amen ne ke sena go le tsa le ditso la ka jwale ka ke a bona gore bo ntate ba tshireletso ba teng le mahokela teng ke a le jetsa hobane ke a tseba gore ke thaketa mashodi ba ga batla go mpola ke ntate dino Samuel Mokone a uyeledi ke hlonephe le ho boka dikgomo motsamaiso wa dipuisano
ka lekgotleng la setjhaba ke hlonephe moahlodi e moholo ke bote dikgomo mohlompheng Motlatsi wa Tonakgolo ke hlonephe lekgotla la batona mmuso wa Motlotlei empa ke dingwello ka jeno ho hlonepha mohlompheng Motlatsi wa Letsosa letona lekaleng la ditaba tsa lehae sebetso eo re kopaneng ka yona ke tlaletswe mona hore ke tshebetso e telletsweng pele ke sepolesa sa Lesotho mme ke mpe ke dumellwe ho boka dikgomo le ho hlonepha mohlompheng letona la lekala lena la borona la sepolesa ke hlonephe parlamente ya Lesotho ke bote dikgomo ho morena wa sehloho wa rothe ka moo ke tlaletsweng ka teng hore re mobung wa morena wa sehloho wa rothe ke ne ke batla ke lahleha empa he ke tlaletse hore mona moo re leng hona teng re mobung wa morena wa ka wa sehloho wa rothe ke hlonephe Mokhethoa wa lebatowa lena leo ka jeno sebetso ena e leng ka hare o meedi ya lona ke o hlonephe ntate kapa morena Sebonoboya Ratabane Ramainwane moeletsi wa dipolotiki wa mohlompheng Motlatsi wa Tonakgolo tjheke a lemoha ka jeno e ka naba o rwetse dikatiba tse mmalwa empa ke o hlonepha moholo wa ka ke hlonephe ditsi tsa tshireletso tseo ke lemohileng hore re na le tsona kwano ke le lemohile beng ba ka ke boka dikgomo mme ruri ebile le lona hebe ba sefolo ka moo motho ha o ntso lemoha moralo wa tshebetso ya letsatsi la kajeno o leng ka teng ke a le hlonepha le kgotla la mathomo la puso ya dibaka ka mohlompheng Mokhethoa wa puso ya dibaka ka hare ho meedi ena eo re leng ka hare yona ka hare ho idi ena ke lemohile o teng mohlompheng ke a o hlonepha modulasetulo le ditho tsa boto ya sekolo sena seo re nang le sona kajeno mookamedi wa sekolo sena le matitjhere wa sebetsang le ona ke a le hlonepha beng ba ka mahokela lona beng ba sefolo he kajeno ke lemohile ka diaparo tsa lona tse ikgethang kajeno ke ya le hlonepha beng ba ka bo mme le bontate re na le ditsi tse ngata tse ikemetseng sita le mafapha mmuso a teng kwano ke kopa ke tle ke seke ka le balolla ka bongwe beng ba ka empa ke le lemohile lekala la thuto ke lemohile boemedi ba lekala la thuto lekala la temo ke lemohile hore le boemedi ba makgotla bo teng ke ne ke re ke mpe ke le hlonephe bohle ba teng kwano baqolotsi le baphatlalatsi ba ditaba bao ka bona kajeno diketsahalo tsena tse kgolo tse etsahalang kwano di tlang ho pharalla di seke tsa fella ka hare ho meedi ena kapa ka hare ho sebaka sena sa hao morena wa ka empa di tlang ho pharalla le naha ena ya borona e sita le lefatshe ka bophara le boatshehetso ya lona le boteng ba lona ke kopa beng ba ka ha ke tshilo tjena mpe le ruri ke hlomphile motho e mong le mong ya teng kwano ya atleisitse mosebetsi ona wa letsatsi la kajeno mme ha ke bile ka lo ke mpe ke re ke le hlomphile beng ba ka le bitso la ka nna ke Tumelo Raboletsi ke a dingo boikarabello ofising ya mongodi e moholo lekaleng la ditaba tsa lehae ke se ke kgwela staff ka mo taba di leng ka teng ke bosiyo ba mmuso wa district sena sa borona sa Maseru ke tla tataisa le thathamo le lekgutsonyana haholo la tshebetso ena ya letsatsi la kajeno mme ke ne ke re pele ke kena le thathamo lena ke mpe ke le lemose ba eso gore be ba batlile go tlo tshwaya diphoofolo tsa bona go tshireletsa le tlotlo
moruo mokokotlo wa moruo wa naha ena ya borona o diphoofolo tsa setjhaba sa Basotho ka jeno ha mosebetsi ona o moholo ntse o tswela pele basebetsi mmoho le nna ba tla ba ntse ba tswela pele go bona gore re tshireletsa mehlape ya setjhaba ka motjheso le thathu ka letsong lena la ka le letshehadi mme le ba mohlomong ba ntse ba salletse morao mane ba ka lakatsa hore le bona tshebetso ena letsatsi lena e tlotliswe ka hore le bona ba tle ba hopole ka hore diphoofolo tsa bona ke letsatsi leo di ileng tsa tshireletswa ka hore di tshwauwe ka motjheso le thathu le bona re ba hlabepatsana ba tle ba atamele empa le bane ba bang ba salletse morao ba lakatsa hore ba fumane mangolo a tlhaho ba fumane ditokomane tsa boitsebiso ha ba atamela ka letsholo la ka le letona ka mona ditshireletso tse jwalo di ntse di tswela pele ke belaela hore ho na le ditshireletso tse di ntse di tswela pele empa ke tla kopa bao ba hlophileng jwalo hore ditshireletso tse jwalo di tswela pele ba tle ba nkatamele ba tle ba ntolokele tsona ke tle ke tsebe hore ke ne ke le tsedise tsona be baka ha ke itse jwalo ntimeleng ke mpe ke meme ka tlhompho le boikokobetso morena wa ka hore a mpe a atamele a tlo amohela baeti ba hae jwale re tle re tseba ho kena tshebetsong ena re phuthulohile re tseba hore jwale ka ha ntate Moruti a re balletse lentswe mona hore ruri wa lokeleha hore re mamele le ho hlonepha ba beuweng boholong ho hlonepha marena a rona e ka ba phoso e kgolo re ka ra kena tshebetsong ena morena wa ka o sa amohela baeti o sa amohela mohlomphehi le baeti ba hao ba o etetseng ka jeno ke ya o mema ka tlhompho le bohlanka le boikokobetso hore o atamele morena wa ka o tlo amohela baeti ba hao ke le wa PS lebitso la ka ke Sebolo Moya Ramainwane le nna ke ntse ke tshwere bohlepele pusong ya motsona ona wa Hatchere ke bona kgweding Hatchere ena e tumileng haholo ruri re ya o se o lokodisitse ditlhonepho ka mo di leng ka teng e se e le hore fela ke hlempe ke tobe ho mohlomphehi letona la ditaba tsa lehae ntate Motlalentwa Letsosa re thabile ha o le teng mohlomphehi le bohle moifo o teng o tswa makaleng a mmuso le dikgwebong tse fapakaneng ba tlileng kwano ho tla re thusa re le mahokela a mona ba haeso ba mahokela ha ba bua le nna re tshwara mekete mona mohlomphehi kgwedi le kgwedi ya setjhaba e bitswa ya bonngwe kopano le thatano ya setjhaba sa Makhalaneng mme taba eno tla lemoha hore re ikotise lentsweng la Modimo jwale re be le dipapadi ka ho fapakana ha tsona mafelo a kgwedi e nngwe le nngwe ha re ra hlola ba mafelong a kgwedi re ba mathwasong a kgwedi e hlahlamang e leng hore mosebetsi wa ka jeno ne lokela ebe o bile ka Labohlano la beke e fetileng empa ka ha mahokela ke batho ba tataiswang ke sepolesa se ile sa re lemosa hore se na le mosebetsi o moholo Labohlano le fetileng ya eba hore re ritsetse mona mo re leng hona teng ha ba kopa setempe banna le basadi bana ba haeso sa hore ba ke ba theohele ka mane ka Roma ho ya kopa hore ba tlo tshwarelwa mokete wa mahokela ba be ba hlasimolwe ka thupelo e kgutshwanyane ka banteng ke mo re ile ra bela la shebisana hore na hantle ho thwe ho etsahala eng moketeng wa mahokela ba ile ba hlalosa lethathamo le le sesanyanenyana le o tla fumana hore boholo ke marena le mapolesa le yona mahokela ya ba re eletsana hore mosebetsi ona wa bohokela ka ha ke mosebetsi wa thibelo ya ditlolo tsa molao mosebetsi wa thibelo ya bohlokotsebe na o ke ha ba ho ka ba jwang hore re ntle re atolose memo ya rona re meme mafapha a mang a amehang mono batho bana ba ithutile molao
taba ena ba e bitsa criminal justice system. E le hore mapolesa e le ona le mang mahokela a kopane le ona le bo Morena ha ba lekala tabeng ya thibelo ya botlokotsebe ho bile ho hlokahala ba kwetliseditsweng le ba bileng ba sebetsanang le ditaba tsa toka ka kotloloho e leng makgotla. Ke ka hona he mohlomphehi wa ka re ileng ra fetisetsa memo ho ofisi ya Maseterata moholo wa Maseng, mme o re romeletse hore re tlo ba le Maseterata e moholo sekare e moholo ke ne ke batla ho toba ka sekgowa ya ditjwa re na le Maseterata ya sebetsanang ka kotloloho le ditaba tsa tlolo ya molao ditabeng tsa mobu hobane a belaetse hore ke hona moo ditlolo tse ngata tse hlahang metseng mona ka nako nngwe di hlahang diqhoma hlate e ba ho tlanwe ho thunyane jwalo ka nna fumana hore ho tsekwa moedi wa jarete wa tshimo lefa jwalo, mme o re romeletse Maseterata ya sebetsana le ditaba tsa mobu lekgotleng la mobu Maserumane hore re tlotla re tseba here le mahokela hore na ditaba tsa mofuta o no jwalo re tshwanela ho di sebetsa jwang. Tse ding e ka nna ba di hloke hore re mapoleseng ka kotloloho ho na le mo re ka tshwanelang hore re ye teng. Re fumane mohlomphehi minister hore mosebetsi wa rona o boima hobane sepolesa sa rona boitekong bohle bo senang le bona fela se ntse se na le kgaello ya matsoho ya disebediswa le dintho tse ding tse ngata, empa ya ba re a hopola ntate hore ngwahola mohlomphehi tona kgolo na phatlalatse hore ho se ho ena le lebotho le kopantseng mapolesa le masole le mautlwela le ba bang hore ba tle ba thusa le tabeng ena ha ba bang ba hloleha ka ntle le ba bang ba ka nako nngwe ba kgolwele tlolong ya molao ba le sehlopha. Ke moo ile ha re ntse re populetsa ya ba re fumana ka mane ka sesoleng sa Lesotho ba rapid response unit ke ba matsholo a potlakileng ditabeng tsona tsena tsa thibelo ya botlokotsebe le twantshong ya bona jwale ba kopane le sepolesa, mme taba eno ba teng le bona hore batle ba tlotla ba re thusa mohlomphehi hore na e ka ba re sebetsa jwang ho kopanela godimo ena ba ditjhankana ba ne ba lokela ebe ba teng, empa re le moile hore ka nna ba e so fihle mohlomphehi. Ba bang ba teng jwale ba se ba le teng ba ditjhankana le bona ba se ba le teng, mme ba tla kena le thathamong mono ba tle ba tsebe hore thusa hore na ditaba tsena ho etsahala bang ka tsona hobane ho bonahala ekare bo mong ba botlokotsebe bo hlaha kwana moo batho ba bokeletsweng teng ba le bangata e le makankiti. E ka re ba bang ba kena ka mono ka ditlolo tse fokolang tsa molao, ha ba kgutla ba se ba le babe haholo jwale ba tlatla ba re tataisa le bona hore na re tle re e sebetse jwang taba eno. Ntjetse gona wa Morena o sa le teng hobane ofisi ya Morena le yona le lokela e be teng e tlohang tlokgolomane e tlo tla e re thusa le yona hobane o hlokomelehile hore tse ding tsa ditlolo tsena tsa molao mohlomphehi ba kwa ke rona Marena ka kotloloho ka ditempe tsa rona go pakela batho ba re sa lokelang ho ba pakela, mme ba ne ba tshwanela e be le bona ba teng ba tle ba tlotla ba re thusa ho utlwisisa ditaba tseno hore na di tsamaya jwang. Atjhe ha ke itsalo ke se ke thitsitse hore le ba temo ba tshwanela e be ba teng ba tlotla ba re thusa tabeng ya temo e kgolo ke ya hore temo e re le manye batla le temo e tlwaelehileng, empa re se re fumane batho ba re tataisang ba seng ka mmusong fela ba sa lwantsheng lekala la temo, ba sebetsang tlasa ba re thusa fela hore re nepe ntho eno e lekala la temo le hloka hore e tsale ya ho lema dijalo tsa kgwebo, e le mokgwa wa hore ha re ile ra se ra robala bosiu re lebetse motshehare ho be le ntho eo re etsang, mme ntho eno re etsang e re fe tjhelete e etse hore re sekebe ra ya maseru kwana maputswe mafeteng ditoropong ho ya batla mesebetsi teng, empa re sebetse hona mona hae re ntse re le magaliki, mme ke thahasella wa rona hore jarete e nngwe le nngwe mona be le galiki e be le hanyanese. Ke turu mohlomphehi
haeba wena le ba bang le kana utlwela gona ke o kae moo re ka fumana mokgwa hore re phallelwe ka peo re ka thaba haholo re lakatsa hore sebaka sena sa rona se bitswe Koung moo garlic e fumanehang ka bongata maobane ke ne ke ile mmarakeng ke ile botsa hore na e tsamaya jwang garlic ha hona mohla reng ha e fihla dibakeng tseno tseo re rekisetswang ho tsona ebe e ya bila haholo ha e le mariha tjena yona le ginger mme re na le batho ba Moruti market le bona ba tswang ha tikomane ba ntse ba tlotla ba re bolella hore na bona ba sebetsa jwang bakeng sa hore re hlahise dijo le dijalo tse ka etsang tjhelete e ngata ka nako e kgutshwanyane re tlohele ho nna ka ntse re batla mesebetsi fela ho ena le dibaka tse re na le mobu o mongata ha kana re na le noka e ntle bitswang Makhalaneng le dikgweding tseo re ka sebetsang ka tsona re na le bothata mohlomphehi ba dikgokahanyo mona mme batho ba eso ba Econet ke bano ba teng ntse ke ba lemosa re ka ba lemosa tabeng ya hore ha hona molemo re be o ntse o thona le Econet mona ho na le dintho tsa marangrang fela ka sena mokgwa wa ho fumana signal jwale ba hloka ho tsamaisa molaetsa wa rona hodima ditaba tseno tsa hore na ha re se re patetswe bosiu batho bana bona ba nkile dibetsa tse kotsi bona re tsotse fela na mokgwa wa ho laetsana ke o feng ka nnete ba teng ba se ba nketsitse hore o e Morena e se le taba ya haufinyana o ska ba mpa e buang tabane ba buile fela ba mpha letho nna pele ke a e bua tabeng ya hore ba itse haufinyane ba se batla re boetse re na le ba bang hape le bona ba tlotla ba re fanto gona le batho ba rojaroja le ntho tsa mapolesa ho na le ba bang le bona ba tlotla ba re fa rojaroja hore re tle re tsebe ho sebedisa rojaroja ho tabeng eno ya twantsho ya botlokotsebe le thibelo ya ditlolo tsa molao jwale ba nang le mangolo a sepolesa a mmuso a ba dumellang ho tshwara sethunya ba se ba le ba teng mono mogare masaile ke eno sa le teng ba se ba le teng le bona ba tlotla ba re jwetsa hore ba batlang ho hlomello ka dithunya ho mahokela mona ba tshwanela re be le dithunya le bona mona re seke ra lebela ka motse ka koto fela mme ehlile tabeng ra e tholetsa empa ya le hore tjhe di a bitsa kopi empa re tla ra isa kgomo ha ebe ha ke itsalo mohlomphehi ke wa moetse ntate mme ke o lemositse hore na mona mo re kopaneng teng re kopane ka boemo bofeng re thabile haholo ntate hobaneng ke itse hoba o amohele memo ya rona ya ba re se re bona bahlanka ba lekala la hao ba kena ka hara motse mona ka mafolofolo a fetang ao ba ntse ba sebetsa ka ona ho ngodisa batho ba bo rona mme re thabile diphoofolo ke tsane ntse re bona hore di ntse di ngodiswa haebe ke wa moetse mohlomphehi wa ka le lona bahlomphehi ba bang kaofela haebe ka hore yalo ke le amohetse hele le Morena Lipuo ena ya mahokela ka go la ka odimo ya ka go la ka odimo ke nna Motlatsi wa Boipoleso ke le nna mo ikono ka mene ntse ha le bone mahokela mate ya le amohela ka mora nako e telele e kileng ho tla kopana mona ka mosebetsi o thata ka mosebetsi o bodutu hobane nako yohle ha tse ntse di etsahala hodima mahokela tloholo mahokela re bomme be mmuso wa lahlileng re ya kopa ho ntate letona la seponesa le sesole ntate letona o tlo go hopola mahokela ka dikobanyana tsena tsa bona tse thoba tsena o be tle be mahokela sekono go fumane sesepa ka gona moketeng ona o mona ka nnete re thabile ne re tla edela mare ke mahokela a motso empa motsong ona ga ona mahokela ka gona ke kopa wa ntate ka pelenyana ha o tsoseletsa mahokela a tla fana ka mahokela ka gona re sebetsa ka thata ka nnete re mahokela ba le bona ke mpe ke dumelwe ka lebaka la nako
ke tle ke hlomphe letona la tsa lehae le teng ka hare ho rona ebe ke hlompha diofisiri tsohle ke hlomphe le batho bohle ba hlophileng hore ebe neneng tsatsi lena re teng monana ke a hlompha ntate Ramainwana hobaneneng ka mora kgodumodumo ena ya COVID-19 o entse hore letsatsing lena re tlo tla re kopana le mahokela re kopane le ona molemong wa hore re tlo tla re tsosolosa bohokela boeo e ka nnang yaba ka lebaka la ditaba tse ntse kgodumodumo eno e ileng ya ba teng ya COVID-19 e sileng malapa a mang a le fela a sa sena batswadi a sena letho tse ileng tsa re thefula jwale re kopane ebe re tlo tla re etsa hore re matlafale hape ka nnete ke utlwa tabena e le ya bohlokwa eo re thabetseng haholo re le sepolesa sa Roma hore e le ngwe la re tsitsinya hore re bone hore ditaba tsena tse tjenana tsatsing lenana di tlo tla di etsahala. Ke a kgolwa e salang e phela ke a hore re a tseba hore tlolo ya molao ke kgodumodumo e iphang dibopeho ka dinako tsohle tse ntjha ha hona nako eo re ka reng ra e tseba hore tsatsing lena ha e etsahetse tjenana ho sane tla tloha e ntse etsahala jwalo hape ka lebaka lena re tla tlameha hore re dule re na le mahlo le ditsebe hohle ka hare ho naha ka hare ho tikoloho eo e bang re phela ho yona molemong wa hore tsena tsohle tseo e bang re lebeletse hore ha di etsahala re tle re be le batho ba ka re lomang tsebe re tle re be le batho ba ka etsang hore re potlake ke ka ditaba tsena tsa bohokela fela ha di phela mohlomong ebile re tshwarane ka matsoho re tshehetsane hantle di ka etsahalang hantle ka nepo mpa fela ke kgathatsehile ke a kgolwa maobane ho na le mone ke lemetse pitso teng ke batla ho bua ka taba ena hobaneneng ke rata hore haeba ke ntho e ka felang e tle e fele kapa haeba hona le thuso kapa ho ka nanabetswa letsoho hore qetellong ya letsatsi mahokela a tla tsebe hona bohokeleng ba bona moedi wa bona o tloha kae ho fella kae ebe ba tseba ebe Morena le yena wa tseba hore na o tshehetsa mahokela o tloha kae ho fella kae ebe Mok'hanselara le yena wa tseba hore na leeto la hae le tloha kae le fella kae ke bua tjena hobaneneng ke ile ka utlwa ke nyaroha re bitswe re tla pitsong fela ha re fihla moo le bona hore sepheo e le motlapitsong empa jwale ho fihleng ha rona moo ho na le ditaba tsa matla tseo e mong le mong a batlang ho di bontsha dipakeng tsa Mok'hanselara le Morena ke le ka utlwa di nhlabile ha bohloko jwale ke a di bua tsatsing ena hore hana jwale haeba ha ba so hlokomele batho ba nono ba babedi beo ke buang ka bona beo ke ba ratang tsatsi le ha ba hodikela ho a hlokahala hore ba sebetse ba tshwarane matsoho e seng ebe di mantse ba supana ka menwana ke a e feta ditabeng tsena tsa thibelo ya botlokotsebe ha re ntse re tloha ditabeng tsane tsa shapa-shapa yaba ho ba le katamelo ya hore re nne re sheba hore na ha e ka bosodi ba diphoofolo bona bo ntse bo dula bo ntse bo tlotla letsatsi le letsatsi re tlo etsa jwang jwale ke a di bona ke tse nngwe se mono di ngata letsatsi le letsatsi mashodu a ntsa a rera hore na ona di ya moabeng ba tsona jwang re ntse re kgothaletsa letsatsing lena hore ho be le boikopano bo tla etsa hore qetellong ya letsatsi ditlolo tsa molao kapa bosodi bona ba diphoofolo re bo fenye mme bo tlohele ruri ke lona bahai ba mona ba tsebang hore na diphoofolo tsena ha di tloha mona di tswa ka makgalo a feng di benne di lo dikela bohamfu ka kwanana di fihle di patwe ka mangopeng le benne di tlhole le tle le tsona jwale ke ne ke bone bontso ho na le hore ebe ha ntse re atamelang tjenana ebe ntse re hopola ditaba tsa masaka a hore
mantsiwa re kwalle mmoho ebe jwale ha re qeta ho kwalla re bona hore diphoofolo tsena tsa rona re di katile hobaneng ke tjhelete ya rona ke boiphediso ba rona re bone hore ha hona motho a ka kenang mono ntle le mono sepheopheo sa letsatsi lena se seholo haholo o hore ka ha re bone hore le ka dikoloi di a tsamaya le ka maoto di a tsamaya re tlo kopana le mahokela a dibaka tse ding kapa metse e meng ebe re thakelanang ka ditaba ha re qeta ho thakelanang ka ditaba tsena ebe re ba le mokgwa wa hore haeba diphoofolo di nkuwa mona koung ebe jwale re kgona hore re ke re letsetse mohlomong motho a ka mono ka mofoka kapa metse e haufi le teng hore a thibe e re di fihla moo ebe batho ba sentse ba tseba hobaneneng o tla fumana hore diphoofolo di ntse di feta batho ba ntse ba di tlohela hobane ba sa tsebe hore di utsuwe kapa batho bana ba tseba hore ke tla di kganna ha tsatsi le dikela re tla dikela ka lengoteng le etse jwang empa ho tla nno be le ba babedi ba bararo ba ka ba bonang jwale ha ho na le mokgwa wa hore re ne re hokelane jwalo le ha re le dibakeng tse arwaneng mohlomong re ka thuseha hore re tle re qeteletse re tshwara mashodu anana kapa re thiba diphoofolo tseno tsa rona di sa le haufinyane e nngwe ya dintho tseo re di hlokometseng morao tjenana ke ya hore batho bana ha ba tswa fa o di kganna ba di potetsa fela ebe ba di hlaba re se re tla kopana le lekoko mono tsatsi le hlahlamang le monganyewe ha a tlo bula nyewe ke ka hona re reng ditaba tsena di hloka hore re di akofele haholo re di lwantshe haholo ho fihlela mohlang re tla re rona re hlotse e seng tsona di re hlotse ha hona nako eo tlolomolao e emang ka e le nngwe re na le ditaba tse ngata ke ditaba tsa manomoro ka nqenana batho ba bolawa ke ditaba tsa dikobo ka nqenana di a etsahala ka nqena ke thekisatsano ya batho ka lebaka la tlala re tla dula nakwana ka ofela batho ba ntse ba re ba batla mesebetsi ebeleng ho ba tla ba kenella hobane ba tseba hore re a hloka ebe o tlo re tsamaya le nna re ya South Africa ke kgolo batla mosebetsi ebe motho a fika mono fumana hore ha ke a tlama kitcheneng jwalo ka ha o itse ke tlama kitcheneng ke se ke le lekgoba la thobalano kapa ditaba tsona tseno jwale re ne re di hlokomeleng le tsona tseno go hlokomedisa le bana ba rona gore o elehle ke nnete re lapile ebile re hloka mesebetsi fela ho pompo ho etsahale hore ditaba ha di fihla re di sesefe re di lwantshe hore ditaba tsena tsa dilo tsa molao di fokotsehe ka mokgwa o ka kgonahalang hore re bone hore di a fokotseha ka teng ke nahana hore ditaba tsena tsa ka ha ke fihle mothating mona ke beile sepheo sa letsatsi mme ditaba di ka tswela pele mohlomong ho fihlela beng ba ka tlabe ba tlotla ba kgona hore ba fete mohlomong mo nna ke emisitseng teng ke itewela haholo hore beng letsatsi lena le teng mme re se re le rapella hore ebe ntate Modimo tla le hlonolofatsa a theole moya o halellang moya o halellang o tlo etsa go tlola molao le rone re bona hore na re ka e fenya jwang ya ba ra e hlola ka letsatsi le leng Modimo a re boloke Lesotho le Basotho Thabeleng Mofokodi ke kopa ke ikwalle ke nna Thabeleng Mofokodi ke Mosupisi wa tikoloho ena e re leng ka hare ho yona go tloha nyeko soba go fella ka nqena ka ha motlotlo ke kopa ho adima ditumediso tse seng di fetisitswe ke gongwe ke mookamedi wa ka a moholo mme dieo goba jale o la tlameha hore go be le Makhalaneng ka taba tsa mosebetsi le yena jale letsatsi la kajeno ke letsatsi le leholo leo ka nnete re le bua ntate Modimo ha le hlophisitse a bile a la kena ka hare ho batho ba le hlophisitseng a ba fa bohlale ka lona lekala la temo ke lekala la temo le kanetso ya dijo le mesebetsi ya matsoho ka lehlohonolo ke Mosupisi a sebetsanang le tsona
ditaba tseo kaofela hobane ke bitsa Mosupisi ya akaretsang. Jwale ke a kgona ditaba tsena kapa ona mokete ona ke utlwa ke o thabetse haholo hobane o bua le dihwai ka botlalo, beng ba diphoofolo ke dihwai. Jwale ke re ke leboha haholo wena ntate Ramainwane hobane ntate ke sebetsa haholo hantle le wena e re ha lekala la ka le sitwa hore le nkadime sepalangwang ho ya ho jana mo mosebetsi o tlamehang o tswele pele ebe o re ofisi ya hao e buletswe hore re tlotla re thusana ha fela e ba ke tikoloho ena, mme ke re ke a leboha ntate. Ofisi ya lekala la temo e sebetsana le dintho tse fapaneng haholoholo e sebetsana le ditaba tsa diphoofolo. Ke le Mosupisi wa tikoloho ena ke se ke eme ka maoto ka thuso le marena ho sona le ditulo tseo re bang le tsona kgwedi le kgwedi le marena a dibaka tsena ka ho fapana, mme se re hlophile hore kgwedi le kgwedi re ba le pitso, mme pitsong eno e se ba pitso ebile e ba thupelo. Ke ile ka elellwa ke le Mosupisi hore ho na le batho ba bang beo e leng barui ba diphoofolo hobane itse ha theoha mosebetsing a ba reka diphoofolo tsa hae hoba a tlo iphedisa. Ba bang ke ba di sietsweng, ba bang ke ba di rekileng ko di rata fela ba sa tsebe letho ka tsona. Mme jwale mosebetsi wa ka o re ke ba ruta hore na phoofolo ke eng ho tloha qalong e fihla le ho fihleletse ena a sa e lokolla. Ha ke tjho tsena ke re hona dipitsong tseo tse re di tshwarang kgwedi le kgwedi ke kopa ho etsa mohlala ke mane mo ke reng ho bona ke kopa ha o le monga phoofolo o tseba hore ho utswiwa ha phoofolo eo ke wena a ka hodimo a kentse letsoho hobane ke a kgona itse ha ke fihla ka hodimo ka mona 2019 ka be ke kena dieteng tse neng di mfeta-feta empa ke le ka di rata hoba di letsa moruta hore na tikoloho ena e ka hodimo ho sebetswa jwang. Ka be ke sebetsa lefapheng la diphoofolo haholo. Jwale re ne re ya dikiring mona re etsa dithupelo ka diphoofolo. Jwale ya ba ke a elellwa hore dikiring mane ha o ye dihwai kaofela. Ho na le ba sa kutleleng dikiring, ho na le ba reng ha o ile phoofolo o kopana le yona fela mohlang a kopanang le yona e le ka jareteng ha a ka e sa le morao. Mme ke a kgola ha ke re dipitso tsena tse ke di tshwarang e ba dipitso dithupelo ke mane mo ke ba hopotsang hore na phoofolo hore ebe o tshwara phoofolo o phela le phoofolo o e tshwara jwang. Ke ba ruta hore phoofolo ya hao o tlameha o e rate ebe phoofolo ya hao e ska ba phoofolo ya modisana. Ho be le puo ya wena o le sehwai o e buang le phoofolo ya hao e tsebang ko wena le phoofolo ya hao. E re ha modisana a tlo o thusa a tsebe fela hore phoofolo tsena di seba monga tsona. Dipitso mono ke mane mo ke ba rutang hore ha o tlo bulela o shebe dintho tse itseng hore phoofolo e itseng o tsebe hore phoofolo ya ka e bang ka pele ke phoofolo e tjena. Mme o tseba hore mohlang o bona phoofolo eo e se ba bohareng ha o bulela o tsebe ho na le siki e tlang. Ha o ka sheba wa bona tsatsi le hlahlamang o tla bona e se ba ka morao. Mme o tlo elellwa hore matshwao ao e ke bang ke ba jwetsa ona pitsong moo ke ona e le hore o tla bona hore ke sekifing e tlo kena. E be ke re ho bona ke kopa we le ke le nkutlwe ke le tlohele ho dumella badisana ba lona ho bulela diphoofolo bosibu hobane jwale ha le bulela diphoofolo bosibu di qetella di tseba hore di ka tsamaya bosibu. Phoofolo ke ntho e be le hore ya utlwisisa ebile e kgona hore e tshware maemo ka kelellong ya yona hore na ke tlwaetse ho bulellwa jwang. Ke etsa mohlala e be ke re ka le lenyaka ke lo rupela kae ka fumana hore monga phoofolo tse itseng ha ona mohlang a utswetswang hobane ha a bulela phoofolo tsa hae o tlwaetse ho di bitsa ka tsela ya di bitsa mohlomong a fihle a di bulele
pote monyako mona a di tshelle dijonyana di pote e be bona di tlo tsamaya hana jwale ha phoofolo tse mashodu a fihla bosibu ha di bulelwa di lo pota monyako mane e be di hana go tsamaya di sokodisa batho bana go fitlheletse mona di phoofolo a tsoa ke re ke a elellwa go bona o ke bojwetsa ke re ke a elellwa gore ba bang ha di phoofolo di ya motibong ke phoofolo tsa hae ha di le jareteng ha di ya motibong ha a tsebe le gore na motibo o o shebile kae e sala o qetela mohlang a na bona gore motibo kuwe ha a tsebe gore a di tsamaya le lekgalo le teng le ha di kgutla ha a tsebe di kgutla jwang ha a tsebe le gore na mono mo di teng di phela jwang e be ke re go tshwana fela le ha motho a kentse tšhelete dipokothong tse tabuileng tse reng ha ntse a di kenya e be ntse qhalana e ntse wela fatshe gobane jwale ha eba ha o tsebe gore na motibo wa o wanela ha o tsebe gore na motibo wa o eme jwang ke bona mo be le gore tsena diphoofolo ha e sa le tsa hao e batla modisana hana ho sane ha diphoofolo tseo tsa hao modisana eo wa gwana le yena ho tlo etsahala jwang ka tsona di tlo ferekana ka ditlong tsa tsona di ipotsa gore na hana monga bona o tsamaile na e be ke ba etsetsa mohlala jwalo ka motho a ya mosebetsing a siya ngwana ka tlung ha o siya ngwana ka tlung le motho ya sebetsang ya salang le ngwana ha o kgutla e le ngwaneo ha o hlaya mo ha bontsho motswadi o tsebe ho na le ho leng phoso e be ke re go bona ha o batla phoofolo ya hao e o atele o batla gore phoofolo ya hao e tswele pele wena etsa gore e re ha o hlaya le mane phoofolo tsena di bontsha gore ho hlaya monga rona e re ha o hweletsa o le ka tlung beng ba tsona banana gore ke beng ba tsona ba tlo di lata ha di utlwa lentswe la hao e se wena hlahang e be diphoofolo di ba manganga di a tswa o kgona gore o etse mokgotsi ba bang ba hlaye ke tsona ditaba tse ke reng re bua ka tsona haholo dipitsong tse se re na le tsona tseo re di tshwarang kgwedi le kgwedi ke a kgola tsona ditaba tseno le tsona di tla di thusana gona mona mo be le gore bo mme le bontate ba ntseng ba keteka tsatsing lena ha eba beng ba diphoofolo ba tla kgona go rata diphoofolo tsa bona ba kgona go etsa se Mosupisi a reng re shebisane re sietseng ka nnete ke a kgola boshodu bo tla theoa ba diphoofolo tsa bona lekala la temo hape le sebetsana le dintho tse fapaneng ke a kgola sebakeng sena ka baka la yena thuso ya ntate sebologo ya Ramainwaneng hona ha ba le nosetso hwa kenya diphaepe masimong a ka tlase ka mona a batho ba hona kong mona jwale e be ka le leng ke le mosebetsing mona ka fumana ke bona dikoloi di eme ya ha di eme kala ha di eme di ntse di supa masimo jwalo di re nna ha gore nke ke lo utlwa gona ho etsala jwang ha ntse o supiwa masimo ka lehlohonolo go rata mosebetsi ke ntho monate gobane ha ke fihla ka fumana ba ntse ba supa ona masimo ana eo ke tsebang gore diphaepe di teng eo ke tsebang gore go sona le moralo o be le gore go tlotla go lokiswa gore tshebetso e ne ntse e tswela pele ka mona ka tlase e tlo boela e tswela pele gape mme batho bano e ne le batho ba renoka batho bana ba renoka jale e le nna Mosupisi ke ba elelliswa gore ka nnete mosebetsi ona o tlo etsala mona o moholo ke tla kopa gore re tla go kopanyeng matsogo re boneng gore na re etsang jwang le ba SDP lona e tlo sebetsana le tsona tse ke kopa hle go fana fela ka ditaba tsa gore ka ha go tikolo ena go na le renoka go na le SDP go na le ABSA tse tlo sebetsa tse shebileng metsi ena ke kopa ditaba ka go fela re tle re eng dipisong re lo di utlwang gore na re tlo sebetsang jwang le batho bano le gore na SDP re thusang jwang le tla di utlwa hantle dipisong ke kopa fela go fana ka ditlaleho tsa gore go tlo entwa go la entwa ga entelwa kwatsi le segotswane diphoofolo tse telele mme go nona le tse metebong jale kentalo e ntse tlo tswela pele go diphoofolo tse sa entiwang ka la 16 go tlo entiwa mane Nyekosoba ka la 17 go tlo entiwa ka mane ka lesakeng ka mane la Morena ka Hatimisolo e be ka la 18 go tla entiwa Ngopetshweu e be ka la 19 go tla tla go entiwa gona mo nakong ha tšhere mme dipitso tsena tse ke re di tshwarwa kgwedi le kgwedi ka la 25 tla be le holiday e tla be le pitso ka mane ka Hatimisolo e be ka la 26 ke pitso gape Nyekosoba a ke tshwajalo ke re ke a leboga
lebitsong la unit ya haeso ya rapid response unit Dile ke mona ke ntsuwe ke molaodi wa sesole ka memo ya ntate Ratabane ka Maingwana. Lebitso la ka ke Thabiso ga yana ha iso ke ka mono ka dithabaneng ha iso epa. Empa sesole mane ke bitswa Meja ga jana. Bomme le bontate le botuleno le theuwe mangwahola ka kgwedi ya 10. Molemo wa lona ha le ne le thewa go utlwile motsamaisi wa tshebeletso ena ntate ga boletsi o bontshitse hore na ho etsaetsiwang le ntate ga Maingwane o hlalositse ditaba tsena le botho lena la rapid response unit ke molaodi wa lona hona le di-officers tse teng tse ke sebetsang le tsona under my command. Le sebetsana le toro ya molao le sebetsa ka kgokahano le ditsi tse ding tsa tshireletso. Empa taba e ke batlang ho letsetsa mohlala ka yona e nngwe. Re ithutile re le sesole sa Lesotho le ditsi tsa tshireletso hore e ka toro ya molao e jetswe ka hara naha. Motho enwe e bang ona e jala kgetlong lena ke hloho ya mookameli ena. Empa ka ha re teng ebile re apere tjena re ikande ga sa tsotelle hore na e tla utlwisa mang bohloko kapa e thabise mang. Ha ele fela ntse ke le molaodi wa lebotho leno ke tla siya dinomoro moo. Ha ke sebetse ke shebile botjhabela bophirima kapa borwa kapa leboya. Ke a tseba hore ke a nne hore ke tla sireletsa tjhaba sa Basotho ka hohle hohle. Bomme le bontate e ka re tlolo ya molao e jetswe ka hara naha. Ke ntse ke bua le ntate Ratabane ka Maingwane moo ke bosiung bona bo re tswang bona bo selang tsatsing le. E ne la ha o nwa motho e mong ka puo mane ha tshosana mane. Ha e mong ka mafiteng ka mona ho thwe rabeshe tseno ditle le ntshwarele ke sebeditse ntho tseno bana se batho ba hantle. Rabeshe tseno di kena koloing ya baeti di bitla di thunya batho ka moo. Naha e ya kae Basotho ba iso. Empa ga tia ga hlapanya gore ha ele mona re fuwe thomo ena ke batho ba baholo ba naha ena ke molaodi wa sesole. Ha re ta e fedisa. Fela ntja e nngwe le nngwe e keneng ka hara botlodi ba molao. Le lona mona ha ebe ho jwalo go se ka ba kwa rata wa iphumana o le tasa taolo ya banna bano be ke sebetsang le bona le basadi. O tla gwaka o nyonye tsatsi le o tswetsweng ka lona. Hona e tjena ha ke bue hobane ke re ha ke re ke motho sefahleho ke go ka motho hobane ke motse ba bohale. Thunya sena ke se beile mona se ne se reretswe ho tshireletsa naheng. Hona wa e tjena se reretswe bona batho beno ho thura ba tshireletsa se re se nkile kgahlanong le bona. Dinomoro tsa ofisi eno ke tsena ha ebe le tla kgahla. Dinomoro tsa ofisi eno ya rapid response unit ha ebe le tla kgahlwa ke tsona 56 84 84 91. Ye nngwe ke 62 le ngotse 62 a jere ebe 29 9 570. Ha e wa bale ha ona nako e tlalla fela ebe ha ona motho a ya kabelang ya ka e teng fela ke batla le sebedise tseno. Empa ka ha ke ntse ke le tshebetsong ya molao le ya ka leng
ke go wena moshemane hona le kgakgadi ya o tlile a lla mona itshela ka meokgo o thwentse o betantatao ka majwe ha e ne ba hona wa tsena go o fumane re no go tlo thagisa ha re sa tsotelle na ho tla etsana ne go tlo shapa moshemane o le mo di 20 o betantatao ka majwe sentse re le hona mo ga bere bono bo kala ka yana se bopeo se nna ke bo ka o kekisa ngwanaka nna ke a tseba ke na mantja ha ke jo ha ke bua ha ke tsotelle ho gana go tla etsalang ka nna ke a tseba di betsa ka ho mpola ile di ya ho wena ke tla kena ke le mosweu le hodimong kwa tsa ka ke 584 01 1124 o ngwala Thabiso ga jane mono ke tla fumaneya ha o tla le ntho tsena tsa go ka bane le mosadi ya hao le monna hao ha re sebetse ntho tse o tla le ya ditaba tsa hore he ke hlasetswe di rabishiki tsena di a thunya kae gona batho bao ba kwetliseditswe ntho ke gona batho ba tla tabana ditaba tse ntate ga mainwane ke dumela hore ka ditaba tsena tse ke di buile mona batho bana ba haeso ba utlwile hore na hantle le botho leno le sebetsa eng re thetsane ka mahetla le ditsi tsa tshireletso fela ke re ha o ka fihla pela rona o ke ba rata ho tshwara yena na ke a tia ke a hlabo ke re o ke ba rata ho tshwara ha ke so telle gona mang hore ba te ke re o ke ba rata ho tshwara re bone go gona wa tsena di-criminal di phatala di tsenwa ka ga nahe ba phatala di tsenwa empa re tengwe hlanaka ha ba fapana le bane bo masola ileng ho bona Mosambiki empa phapanya bona go bane neng ba o tla ka nkena batho hona le nako ke bona ka batla re ha ke re go dula mothabote re challenge empa pele nako e o fihla ga tla ba punya masong modimo a matla hohle ke go pandate o mphe matla le botuleno le re sebetsang le lona re fe matla di-criminal tsena di betla sa taolo ya lona ke a leboha lebitso la ka ke Thaba Putsoa ke haile mane manenwaneng Maseo mo e leng hore ho la ba hlaya taba ena ya boipoleso ka rojaroja boipoleso ka rojaroja bona bo mmele bo ntate bo le ba sa ka lebaka la gobane ile ga bona re sa ke seng hore ditlolo ya molao e batla ka re ile ba diseng mme re hlokometse le hape hore sepolesa sa rona sa sebaka sona se mosine ka thata o bona hore se lwantsha ditlhoko tsa tsa molao empa ga bona hore ba fokola ka palo isa di sebediswa di a fokola ya re tla ketetse re a ka nnete ha re tlo dumella ho phediswa ha bohloko tsena ke ditlhoko tsena ya re tla keteletse re dumellana hore re sebedise mofuta wa welese o thwe ke rojaroja ke yona ene ke tshwereng ena mofuta onana wa welese ke mofuta e leng hore ha eba re o tshwere kaofela mona re le palo e kana kaofela mona e mong le mong a lapeng ha hae ha ke bua kapo mang a buang a e tshwere re utlwela hong mme re tla lemoha ba esong hore ha eba ke etsa ka mohlala ha eba mohlolomong bosibu ha o hlaha ka festere o bona hore dikgomo tsa badio ka sakeng o penya roja o bua roja moo ba haisane ba hao ba e tshwereng roja le metse ya bo haisane e tshwereng roja ho hlakile hore banna le basadi ba rona ba tlatswa ba kwale makgalo mo e leng wa itebello ke wa mohlomong dikgomo tse ka ke di fitile ngata teng mme ha re tla tabeng ena ya boshodu bona bo sebedisang dibitsa tsena tse boima bo fiki robare hangata boshodu bono bo hlasela ho di business tsena tse kgolo
mme ha re le sebakeng sona se ntse ke tsalo etsele mo sona se rojaroja e ba jwale re bona ke tsalo mofuta ono motho a e bonang ha kwa rojaroja hae ma rojaroja a mang kapo bontate le bo ba se rojaroja ba tla yo kwala magalo e bang ditlobo tse tsa di robara kapo tsa robara di feta teng mme ke taba e bohlokwa haholo bontate le bommela e leng hore ke sehlahiswa se re boneng hore re tlo boetse re thusana hape le mahokela hore re tlo lwantsha tlolo ya molao dibakeng tseo re phelang ho tsona mme ka mokgwa o tshwanang le bahokela mofuta ona wa boipoleso le ona kontso mo le tlasa taolo le bodisa ba sepolesa ke a leboha bontate le bomme e hlile ditaba di ngata tse tshwereng ke sehlahiswa sena sa boipoleso sa rojaroja seo ka lebaka la nako nkekeng ka nama haholo ka tsona empa ba tla thabela hore ba tle ba utlwe dintlha ka botlalo ba tla mpona ke a leboha motsamaisi wa tshebeletso ya letsatsi la kajeno ke kopa ntate ka wena o ntumelle ke adime ditumediso tse seng di fana ya buang le lona bomme le bontate ke Mmatli Lesitsi ha e ke hloweng ha motsarapane ribe ke na le ntate Teboho Tlabane ke ya ka mona wa mafeteng mane ha bo se a khiditerene ke sebetsa company ya Econet Telecom Lesotho ena ya maranda le ka nnete ke kopa ke le bue ka mokgwa ke theileng ntate ka mainwane ka memo ena o re tsekeng yona ntate Morena wa ka le hore re a hlokomela hore dintja di fasitse bomme le bontate ke kopa ho bontsha hore taba ena ya boshodu re le company ya Econet Telecom Lesotho ke taba e la re kholotsa haholo mme re mo thating o re ntseng re etsa di-chipi tse tla kgona ho kena diphoofolong tseo tsa lona e le hore ha e ba phoofolo tsa hao di utsuwe le ha e se di hlabuwe di le ka mane ka selakgeng re be re lo fihlela mono mo e seng e le nama re tle re kgona hore re fumane mashodu ana a ntseng a re senyetsa re hlokometse bomme le bontate hore boshodu e se le tshenyane ka hona ha ena rona Lesotho ke kopa ke le bontshe hanyane fela hore re na le batho ba kgaolang marangrang a rona beke le beke ba utswa mehala ena ya rona ya difonofono o fumane hore ka ketso eno fela e ba e entseng ba kgaola dikgokahanyo pakeng tsa lona le sepolesa ba kgaola dikgokahano pakeng tsa lona le dipetlele ba boetse ba kgaola dikgokahano tsa marangrang a hore le kgone ho ntsha tjhelete le bankeng mme taba ena ke kgolotso e kgolo ho naha ena ya rona ya Lesotho ya Morena Moshoeshoe e ratang hakanakana mme ka nnete ke tlo kopa letona la rona matona a rona a teng kwano e le ntate monaheng le ntate Letsosa o elehle motho ya utswang kgomo re mpe re kitise molaong mona wa rona bontate kgomo ka nngwe mpebe motho a mpa a hlole dilemo tsa 20 mme a utswa nku a mpa a hlole dilemo tse 10 empa ya kgaolang marangranyana re mo kopela 50 years hle ba hlomphehi ba ka ka nnete ka ho riatso re kopa re le bue ntate ka mainwane ntate ka sebaka sena se re fileng sona mme se ka taba ena e ka re tlisetsa nalane ya re tlisetsa bophelo bo fapaneng le bona bo re bo phelang ka leboha ke le kopa hore ka wena ntate program director ke tle ke adime ditumediso tse seng di fetisitswe ke tsamaya hona mono mo seng o tsamaile ntate lebitso la ka ke Ntlhabiseng mo opisa Motilane haeso ke Thiwae Hakwaji mme ka baka la boitshwaro bo botle ke la baka nyalo hona sebakeng sona seo jwalo ka ha o so hlalositswe bomme le bontate
ke ema mona ke rumilwe ke Maseterata e moholo wa tikoloho ena e bohareng. Ke sebetsa lekgotleng la Maseterata Maseru ke le Maseterata. Mme ka hare ho dinyewe tse ngata tse ke di etsang ka ho kgetholoha ke dutse lekgotleng la mobu. Lekgotleng la mobu ke moo ho tsekwang dintho tse ngata bomme le bontate, jwalo ka ha re tseba hore ha re le Basotho e mong le e mong wa rona o na le mobu o a o abetsweng. Jwale o tla fumana hore hangata re tsekisana meedi, le ha e se meedi fela re tsekisana le ona masimo ka kakaretso le tsona ditsha tsena o fumane hore re di tsekisana kaofela ha tsona ke se ke re setsha sena ke saka athe le wena o se tseba e le sa hao. Mme ke kopa hore le tle le utlwisise bomme le bontate hore ha re le makgotla re sebetsa ka bopaki, mme re a tseba hore motho e mong le e mong hore a tle a re mona ke haka, mona ke tshimo ya ka, o tlameha o be o na le bopaki. Mme bopaki ba bona bo qala kae na ha bo sa qale hona mareneng? O tla kgothaletswa ke morena wa hao hore ehlile mona re a tseba ke ha Masebelebele, jwale ebe makgotla ana a rona a puso ya dibaka tla ba sa etsa mosebetsi. Ka hona ke ema mona bomme le bontate ke le kgothaletsa hore ha re tla ditabeng tsena tsa mobu, ha re etseng bonnete ba hore ditaba tsa rona di hlakile. Hobaneng ha re se re fihla ka lekgotleng ka mane, ha taba tsa hao di sa hlaka, le ntlo ya hao re a e dia haeba jwale re bona e ka o dutse mo e seng ha hao. Ka hona ho bohlokwa bomme le bontate hore ditaba tsa rona di tle di hlake. Ke kopa ke tle sekebe ka kwala taba ena ke sa bua le marena, hobaneng hangata o tla fumana hore bothata ba rona bo hlaha mareneng. Marena le na le ho kgothaletsa batho ba fetang bonngwe ditsha. E mong le e mong a eme mona a re lengolo la ka ke lena ke kgothaleditswe ke morena, le yane le yena ka mokgwa o tshwanang a re ke kgothaleditswe ke morena. Mme hona ho a utlwahala hore ha o qala o etsa jwalo o le morena, ke wena ya qabanyang batho bana. Jwale nna ha ke dutse mane setulong sa kahlolo, eba ke tla ahlola ka mokgwa ke bonang he hore bopaki bo ntumella hore ke ahlole ka teng. Bomme le bontate, le ha e le mona ho itse ke tlo bua ka ditaba tsa mobu, ditlolo tsa molao di ngata tse etsahalang mona moo re phelang teng. Ke dumela hore le motseng mona moo le phelang di ngata haholo, mme re a tseba hore qetello ya tsona kaofela di tla fihlela lekgotleng. Lekgotleng mane he mo nna ha ke dutse teng, ke tlang ho fana ka beili yane le hloileng. Ke kopa le tle le utlwisise hore ka hara naha ena motho e mong le mong o buswa ka molao. Le rona ka mokgwa o tshwanang re le makgotla re tsamaya ka molao. Molao wa re dumella ebile wa re tlama bomme le bontate hore ha le fihla ka pela makgotla a rona le qositswe kapo o tla o lla ka motho o mo beha ka pela lekgotla a tla ka nyewe ya tlolo ya molao, ke tlangwa ke molao hore motho ya jwalo ke mo lokolle ka beili. Ke kopa le re hauhele, re tlangwa ke molao hore re ba lokolle ka beili. Ke tlangwa ke molao hobane ha o tlo nqoqela ditaba tsena tse etsahetseng tsa tsekisano ya hao ya mobu, o tlo nqoqela ditaba tsena tsa motho ena ya bolaileng ngwana hao, ke ne ke le siyo. Mme molao o ntlama hore ha ke sheba motho enwa yeo ho thweng o bolaile ngwana hao, yeo ho thweng o ikgapetse setsha sa hao, molao o re ho nna ke mo shebe ka leihlo le reng o a mo etseletsa. Mme ho hlakile hore haeba ke mo shebile ka leihlo le reng o a mo etseletsa, ke wena ya tlamehang ho tla nkgodisa he hore ha o mo etseletse. Mme dipakeng mono pele o nkgodisa ke mona moo ke tla mo lokolla ka beili. Bomme le bontate, ditaba tsa rona tsa makgotleng di ngata, empa ka lehlohonolo
re na le ofisi mane ha Maseterata Maseru e bitswang ka hore ke ofisi ya information kapo ofisi ya diphatlalatso. Ke ka ofising eno moo le mengwang hore ha o na le ditaba tseo batlang ho di tseba ka rona ka le makgotla re kopa le atamela ofisi e jwalo. Mme hape ofisi eno e tswile letsholo hona jwale tjena ho tsamaya diyalemoyeng mona hore ba hlalose hore na mosebetsi wa makgotla nako o feng. Ka nnete ke bomadimabe le rona ka le tjena re ntse re angwa ke ditlolo tsa molao hobaneng re batho re phela le lona re phela hona Lesotho mona. E le hore tlolo ya molao e nngwe le e nngwe e etsahalang ho lona ya re etsahalla le rona ka le makgotla. Empa e le hore jwale ha ke se ke dutse setulong sane sa kahlolo ke tlameha ke sebedise molao. Ka nnete ke hantle haholo ha re mengwe Phutsoong e kang ena kapa moketeng ona wa mahokela. Hobaneng jwalo ka ha le tseba hore mosebetsi ona wa toka o a nelehetsana, ke hlokometse jwale hore le ona mahokela ke hona moo ditaba di qalang teng tlase moo. Ke hona moo re qalang re haha bopaki ba hore na motho e re le mo tlisang ka pela lekgotla ka mona na ho etsahetseng ka yena le mo tlisa hobaneng le re ditaba tsa hae ke difeng. Ke kopa ke mpe ke nke monyetla ona bomme le bontate hore ke re ho lona ke a tseba kapo re hlokometse re le makgotla hore a nnete le na le ho inkela molao matsohong. Motho ena o na le ho fihla ka pela lekgotla a se a fopha madi e le hobaneng lona le utlwisisitse hore o entse phoso. Jwale ha sa fopha madi tjena a otluwe ke lona bomme le bontate ba mahokela, jwale a hlaha ka pela lekgotla, jwale le hopola hore nna ke le lekgotla ka molao ke tlameha ho monka a etseletswa ho fihlelletse le nkgotsofaditse hore ehlile o entse jwalo. Jwale ke ena le motlisa a fopha madi, ke dumelletswe ka molao hore ke hane ho balla motho ya jwalo qoso. Ha se nna ya tjhong ebile e tla be se nna ya batlang ho le swetsa. Ke tla be ke sebetsa ka molao wa hore nkeke ka balla motho ya fophang madi tjena qoso a koka a tsamaye a lo ikoka, jwale o tla kgutla he ha re se re nahana hore o fodile. Ke mpa fela ke di tsebisa ditaba tsena bomme le bontate hobaneng ke utlwe ka nako tse ding eka batho re ba le maikutlo a hore makgotleng mane ha re sebetse ka toka ao re benne re lakaletswe ntho tse bohloko tsa bo hore ko hobaneng ha se ngwana hae, ko hobaneng ha se setsha sa hae, ko hobaneng ha se eng ya hae e entsweng jwalo. Ha se le hore re a rata re tlameha ho sebetsa jwalo, ho seng jwalo re ka senya mosebetsi onana o re behelang papa tafoleng. Ke kopa ke tle ke qetelle ditaba tsa ka bomme le bontate ka ho le tsebisa hore makgotleng mane re na le mefuta e mengata kapo makgotla a mangata a ntse ha le ka hara lona lekgotla leno la Maseterata. Re na le lekgotla le ho thweng ke la small claims. Ka moo re ka small claims ke ka mo le ka yang o kena o sena agente hoba he di a tuma agente tse o kena o sena agente o lo tseka sekoloto sa hao. Ha tala sekoloto sa hao se ka hodimo ho ketetse 10 o tla thuswa re kopa le atamele makgotleng le lo etsa dintho tse nepahetseng le sekene la lwana metseng mona. Re boetse re na le lona lekgotla lena la mobu moo jwale ha o so bona mohaisane a hloma dipalo moo o tsebang hore ke moedi wa setsha sa hao. Eba o tla bua le mohaisane o tla ya moreneng o tla ya lekgotleng ebe ha o thuse makgotleng ana a puso a dibaka ka setsana le moreneng le kae lekgotla la mobu le teng ho rarolla ditaba tse jwalo. Lekgotla leno la mobu jwalo ka ha ke se ke hlalositse le haeba motho a jwalo a sa haile ka manganga ka hara setsha sa hao le tla laela ke hona hore ntlo eno ya hae e diuwe. Le haeba o ne a se ana le ditokomane hodima setsha sa hao tseo a di fumaneng ka bolotsana re a di hlakola ebe re siya ditokomane e le tsa hao fela hodima setsha seno. Re boetse re na le lekgotla lane la bana bomme le bontate e ka ba phoso e kgolo ha nkeke ka bua ka lona hobaneng ke a tseba hore le tshwere matsoho a tletse. O tla fumana hore baradi ba lona ba tsamaile ba le siile le bana ha ba nyalwa
kapo ba ne ba nyetswe ba kgutlile manyalong. Jwale o setse le kenya ena ya bana, ntate wa bona wa mo tseba hore o sebetsa kae le hore na ho etsahala jwang ka ena. Lekgotla la bana bomme le bontate le teng hore le thuse le lo kopa motswadi wa ngwana eno e ka ba mme kapa ntate hore a phedise bana ba hae, a o fe tjhelete wena ha o ntso o setse le bana ba hae hore bana ba je. Lekgotla le jwalo le thusa le ka hore jwale mo e ba mme le ntate ba se ba tseka bana. Lekgotla le jwalo le tla tjho hore na bana ba tle ba dule le mang. Ke kopa ke se ke ka tseba haholo ka tsona, ha e ba le batla ho tseba haholo ka tsona ke se ke hlalositse hore ofisi yane ya diphatlalatso e teng mono Maseru. Bomme le bontate ke kopa ke se ke ka bua ha lelele ka tloa ka le isa ditsebe. Ke mpatla ke batla ho qetella ditaba tsa rona ka hore a nnete re tiisetse setjhaba sa Lesotho le makgotla hore le rona re tshwenyehile haholo ke ditlolo tsa molao tse bonahalang di ja setsi. Mme ke kopa le re utlwela hore ha le bona mokgwa o re sebetsang ka ona, ha se hobaneng re sa bone kgodumodumo ena e qetang setjhaba. Re sebetsa jwalo hobaneng re tlangwa ke molao hore re sebetse jwalo. Re kopa ditlolo tsa molao, ditlodi tsa molao di tenne di tshwarwe tsona di tliswe makgotleng. Tjhe, ha le se le lala di tshwara ka matsoho le teng re tlaile re bue taba eo ke se ke hlalositse hore na re sebetsa jwang. Bomme le bontate ke kopa hore e re ha ke buile ditaba tsena ka nnete ke mpe ke lebohe haholo on behalf of office ya Chief Magistrate ka memo enana ya hore e be re menngwe mona. Mme ke sempa ke ipiletsa hore ha eba mokete ona wa mahokela e batla e le mokete o tshwarwang hangatanyana, ebile ke hlokomela hore jwale ba kenelletse mona lebitsong la kabo ya toka, hobaneng re na le mapolesa, re na le batjhotjhisi, re na le makgotla, jwale ditaba di tle di qetelle mane ka setsing sa tlhabollo. Ke hlokomela hore jwale le mahokela a kenelletse, ke tla kopa hore re tlanne re mengwe hangatanyana, re tle re banne re ba hlahlella hore na bopaki bo ba tlamehang ba ye ka lekgotleng ba na le bona ha ba se ba tshwere ditlodi tsa molao, na ba tlameha ba lokise bopaki ba mofuta ofeng bo tla ema ka lekgotleng bo tla etsa hore setlodi sa molao se se kebe sa tlola lesaka. Bomme le bontate ke a leboha ka nnete ntse ke tsamaya le mme ya sebetsang ofising ya information, ha e ba le ka ba le ditaba tseo le ka batlang hore le di bue le yena pele re ka tloha mona, ke tla kopa le tle le mo atamele. Ke lebohile. Tate ga boletsi ya ko le bohle mongaka ka motsotso ona o mphang ona, mme ka botsoa fe tate ke re ditumediso tseo seng di file ba boholo pusong mona le bohle ntate o ditolokile hantle ntate. Ho sa re bohlokwa ka le go fetola ho tsona, empa ke re ka ho fetolwa ke mpe ke le boe ke ba ka mona ba kompeng matona ka bana ka setjhaba sena sa Makhalaneng mona. Le bitso la ka ke Lloyd Tshwene, ke se ke hlalositse hore ke disitse lekgotla la mathomo la Likolobeng leo sebaka sena sa ko mona shere le wela nda sa lekgotla le jwalo. Ke ke batla ke sa phuthuwa ka teng ka mane ke le ke sa bone Mokhethoa wa ka mona. Jwale ke ntse ke ipotsa hona banna ebe ha e ba nna ke ka mo ha ke bone Mokhethoa ebe ke nepile na, empa ke ena o teng ke utlwa ka ke tla phuthuloha bombaka khele lekgotla la mathomo la Likolobeng ha re a fapana le makgotla a mang ka rona ha ena Lesotho. Mosebetsi o moholo wa rona ke bosebeletsi, ke dintlafatso seo setjhaba sena se lebeletseng hore re fane ka tsona, empa o tla fumana hore ha re lokela ho fana ka dintlafatso ha re na disebediswa,
ha re na tjhelete ha re na letho fela jwale ho thwe lekgotla la mathomo leo leo setjhaba se sepetse go stopana ka dintlafatso ditaba tsohle tse lokelang ho di etswe ka hara lekgotla la mathomo di ntse di kopuwa mmusong o moholo moo re lokelang hore re kokomalle mongodi e moholo wa lekala kapa re kokomalle motlhompedi tona hore setjhaba sa tikoloho e itseng ka hara khansele ya rona se hloka ntlafatso e itseng. Taba eo beng ba ka le le setjhaba le lokela hore le ele hloko le be le bue le setjhaba sa Basotho hore ha o bua ka theolelo ya matla setjhabeng e fela e phethahale hobane ha re le makhanselara kapa re le bakgethwa ba thusa dibaka le ke la re thusa hore ditshebeletso di tla ho lona ke rona ba tlase mona ke makgotla a thusa dibaka tlase mona a tsebang rona tikoloho e nngwe le enngwe ka hara Lesotho ka mona ho na le mokhanselara mme wa tseba hona ho tlokwa mmono jwale re thuseng le thuse makgotla ana a puso a dibaka hore mmuso o ba utlwe o fetise molao ono wa theolelo ya matla setjhabeng. Lekala lena la haeso la ko Mafes ntate Motalentswa ke batla go bua ka ho totoala go o mohlala o motle ka lekala la haeso la hore ebe ka jeng ha re bua re na le bohlanka bona ka hare ho setjhaba bona bo tshwayang diphoofolo bo fanang ka ditokomane mangolo a tlhaho mangolo a boitsebiso ditokomane tsa boitsebiso le mangolo ana ao re a bitsa ngatelo ya lefu ha motho a sa hlokahetse. Ntate taba ena ha re kena re le council ya Likolobeng moipono wa 2017 ka 2018 ke hopola hantle ke ka kgwedi ya pele 2018 hobane re kene kgweding ya leshome ya mosebetsing ka 2017 ya ba ka 2018 kgweding ya pele ke hopola hantle re dula le council ya re kopa bohlanka bona hore re kopa re fuwe bohlanka bona ba lekala la tsa lehae hore bo tlo re thusa hore ditokomane di etsetswe ka hara makgotla a puso a dibaka re mohlala o phelang ka rona Lesotho re be ke rona bao ba ile ba tsitsila taba eo mme ile ga bofuwa bohlanka boo empa ntate ke rata ho bolella bohlanka boo re ne re bofuwe o ne bo sena taolo re ne re sena taolo ha ka lona bona hobane e sa le ba itulela ofising ya council mane dikalaneng moo tlogolo ya council ena kapo lekgotla la mathomo le fumanehang hona teng mme ba ne ba ituletse mono fela ba hana ha re ba ntsha hore ba ye setjhabeng ma ntate ke batla ho bua ka phata e phaneng hore ho keneng wa hao lekaleng lena o fihlile wa tlisa matlafatso ya bohlanka bona ka hore jwale ebe o hirwa bohlanka bo bongata bo tlotla bo sebetsa ka hara lebatowana ka leng taba eno e kgolo haholo beng ba hobane mme o ba wa patela hore ke le balaolo ke council wa tseba ntate ha ho na le batho ba ke ba tshwana fela bohlokwa bo go fileng bona ka nnete bo a laolela re kena metseng mona ha re a ba fa dibaka tse re ba sebeletse ho tsona re ha re ye setjhabeng ma ha ba hane ba ya moo bothata bo tla ka setjhabeng ka mona ka moo tla fumana jwale ha re ilo re betse magana a rona mane hore re a tla ka tsatsi le itseng re tlo tla re etsa mangolo ana a boitsebiso re tlo tla re etsa mangolo ana a bafu re tlo etsa mangolo ana a tlaleho ya go hlaha ha bana kela o fumana go setjhaba ka bosona se ya ka leqemong empa ntate ke batla ho tiisetsa hore ka hare ho council ena ya eso ya Likolobeng dinokong tse lekgolo mashome a robedi a metso e supileng ba tshwere ditokomane mme letsatsi le letsatsi bohlanka bo ntse bo tswa bo ya metseng mane re tsamaya le bona re le makhanselara hore re lo bona hore mosebetsi ono wa phethahala
mme re se re ipiletsa ho rona Basotho ba heso hore ditaba tsena ha se papadi kapa ha se fela hore ditokomane di etse ehlile di bohlokwa hobane o tlo fumana go hloka tokomane ya tlaleho ya lefu jale o lokela ngwana a thuse mono mohlomong o batlela sekolo kapa o batlela dithuso jale o lokela o bane bopaki bo feletseng ngwana ha sa na botswadi taba eno ha re ele hloko hore re se ra etsa se le mantsibu a jalo o so ema o mo o potlakile mme ka nnete boemo bona bo teng bana ba le hlebo re be le ditokomane re ne le khotala mathomo la Likolobeng ke se ke boletse ha re mokgelo mme Maseterata mona o peta go hlalosa ditaba tsa molao lo re hlabolla ka go re hlahlella gona ha re tla ditabeng tsena tsa mobu re di atamela jwang ba tlombe ba ka marenaka le re fa bothata ka hore e ke ha re sebetse mmoho lona a tle go lokela ha re tla thabeng mane re hlae re tshwarane ka matsoho go sena tse ka mosebetsi wa e mong kapa e mongwe ke le mong matla Mokhanselara ha se ntho e busang setjhaba setjhaba se mareneng mane Mokhanselara ke o thusa hore ditabeng tsena tsa mobu a bona hore di tsamaile hantle mme di qala mareneng mane hobane ha o batla mobu o ya pele moreneng o kopa moreneng mane jale le buisana ba se morena a sebetsa ditaba tsa hao ho fihlela a o fisetsa lekgotleng la mathomo lekgotla la mathomo le fihla le hlahloba kopo e jwalo le be le dule fatshe le motho a kopileng kopo ya ena ho bona mobu wa temo kapa wa bodulo kapa wa kgwebo hobane jwale ke bona fela ba fuweng matla a hore ba fane ka tokomane e bitswang form C eo tshireletsang mobung o jwalo ke khansele fela empa jwale ditaba tsena ha o wa fihla o fumana hore morena o sa fane ka mobu ha a feta ho fana ka mobu ko wa batlang o lekgotla a o fisetsa khanseleng o lo etsang khanseleng o so file motho mobu a thoko ho molao ha re bua ditaba tsena ntate Molaheng re ka bona le marena mme setjhaba sa heso hlokomelang he hore ditaba tsena di lo qala mareneng mane ha o qalo Makhanselara ka nnete ha ke buile ditaba tsena ke re e nngwe ya ho qetela ke ya hore re ka bana le marena ha o fihla tabeng tsena tsa ho bewa ha maboella e leng karolo eo kgolo eo morena a ntseng a e phethahatsa le Mokhanselara kapa le khansele tjhelete e phuthuweng mono ha eba ho batladitswe diphoofolo karolo ya 30 e ya mmuso ha e khansele e nka fela e fetisetsa mmusong o moholo re qala le marena ba re tjhelete e jwalo e ka Makhanselara a eja ha ho jwalo ebe 80 dinoko tsena tse 70 ho re di fe batho ba tshwereng diphoofolo ya morena e tla ba ya le re sa kene mo yona ya skiti yona ke ya morena ka kotloloha ditaba tsena re batla ho di bua hore di hlake ho la tshaba sa Basotho hore na di tsamaya jwang mme ka nnete ke batla hore ke ise diteboho tse kgolo hore ebe la tena manyana o tsebile hore a di tlisetse baeti bana ba bohlokwa bao re nang le bona ka jeno o tlisitse ditshebeletso ho rona setjhaba o tlisitse tlhahiso leseding mme ka nnete re taba eo re le khansele ya Likolobeng re theoletsa haholo ntate Raboletsi ke a bona o se betla ka mongaka hore ke batla ke fitse molaetsa wa ka ke a kgola wa utlwahala ntate se ka ba wa tlosa bohlanka bona ya ba nenneng bo se bo sa bona ha bonne bo be teng bo thusa marena bo thusa setjhaba hore ditshebeletso di tswele pele ke a leboha Motlhomphe motsamaisi wa le thathamo la mokete wa letsatsi la kajeno ntate PS candidate ke a o leboha ntate ka sebaka sena seo o re fa sona re le mahokela mme ntate o so ile wa nhlokomedisa hore letsatsi se di ile matubatsana mme ka nnete ke be ke kopa tshwarello hore ke fihlile moraonyana ba hlomphile ba ka ba se ba le teng mme ka nnete
ke ka le hona mona ntate ke ikamanya le tumetso tse seng di fanwe empa ka bohlanka ke se ke hlomphe bahlomphehi matona a kgabane a teng kwano mohlomphehi letona la ditaba tsa lehae le mohlomphehi letona la ditaba tsa mesebetsi ya setjhaba ko hlomphe ntate a le PS ke hlomphe Morena wa sebaka sena moo re leng hona teng ntate Mok'hanselara ko hlomphe le Mosupisi ba tshebeletso ena e monate ka letsatsi la kajeno mme ka nnete ke se ke hlalositswe ke sentse lebitso la ka ke Motlatsi e moholo wa mookameli wa sepolesa ka kotlolo ya karabela ditabeng tsona tsena tsa bohokela ka hara naha ena ya Lesotho mme ka nnete ke thabile haholo ho ba karolo mona ditabeng tsena ke kgola molaetsa wa rona o mokgutshwanyane fela ko leboha hobane ho ne hantle bahlomphehi ba Mosupisi ba tshebeletso ena re ha re ntse tjena re etsa mokete wa boitlhatlhobo mme ehlile re sheba morao re etsa morao ho bona hore na re sa le re qala taba ena ya boipoleso metseng ebe re atlehile ho le ho kae kapo re ile ra kgibela ho le ho kae jwale re shebe hore na ha re tloha moo re ya pele re qala selemo se setjha na re tla qala ka sebopeho se feng hobane re ha hona ka tsela eo sepolesa sena sa Lesotho se ka sa atleha ntle le setjhaba sena hore se thibele ditlolo tsa molao mme ke be ke re ke lebohe bomphato wa ka ditsing tsa tshireletso ba teng kwano sebetsa kgethetsane ka mahetla le bona ha re thiba lekgalo ka nkena le bona ba thiba lekgalo ka nkane empa e kgolo re molaetsa wa rona re le sepolesa sa Lesotho tjhaba sena sa Basotho ha hona ntho e se batlang ntle le kgotso le boitsiso ka hara naha ena ya Lesotho moo ba sebetsang teng ba batla kgotso ba batla ditlolo tsa molao e be pale ya maobane ke mokgwa o reng ha re hoeletsa o tlompe letona re ha re kopaneng ha re tsetsaneng ka mahetla ebe ha ba kganane ke dibetse ba ya shwa mapolesa hore ha hona letho leo tjhaba sena se hlokang ho rona re le sepolesa sa Lesotho ntle le go fela re ba tshepahalle ke ntlha ya pele re etse mosebetsi ka boitelo jwalo ka ha re o rutuwe re o tseba ebile re o patallwa re sebetse le bona hantle ka difahleho tse phuthulohileng ha ba re file menyenyetsi re e tshware hantle jwale re batle ba entse ditlolo tsa molao e le babelaellwa re ba ise makgotleng ke mosebetsi wa rona le bomme le bontate bana ba apere dikobo le makarapa ba bona bahlomphehi ba ka ba itetse ha ba le tjena ba itse senyamo sepolesa sa Lesotho hore re lwantshe ditlolo tsa molao mme ka nnete batla ho tiisetsa mme Makhalaneng hore ke thabile haholo re be o teng kwano mme ha e le mona so iphatlaladitse hore re tle re nne re le hule ka letsoho ha re tla diphuthong tsa rona re tla dipitsong mona ke thabile haholo mme re tla etsa jwalo hobane boholo ba nako ha ke bua le bona ba lla ka ntho thwe ke beile e ngotsweng ka sekgowa hona le wena re a utlwisisa ba lla ka yona nako ena kaofela mme ka nnete ke thabile ha e le mona o ba hlaloseditse hore na ntho thwe ke beile sebetsa jwang ke ithutile hore wena mookamedi wa sepolesa tikolong ena hore thupelo e teng ha ke ntse ke bua mona mme Makhaneng o kae Makhaneng ke yena modulasetulo wa tikolo ena ta hlahella mona fela ke yena modulasetulo wa tikolo ena ya bahlomphehi ba ka ke ntse ke sebetsa le yena le mapolesana a Roma mona jwale o mpoleletse mona ke fihla mona o sebetse hore ba ntse ba sebetsa ka thata empa ba hloka hore ke kgutle ke tlo ba tsotsolosa moya go jwalo ha ke re baso taba tsa lona ha e se di wetse tseleng tse utlwang ke a leboha mme ke namane o se di teng tse ke tsamaya le tsona se ke ba file hore ha ke tloha mona fela ba be se ba hlophisa hore na thupelo e tla neng sebakeng sena ke tla ke tlo e bula ka molao jwale ge le tsosolosa re sebetseng ka thata ebile le a tseba hore ka nako e amagi ya kena tjhe
ba tlo kena ba nana hore jwale re sa ba serame re tlo tla re ba le lewa la rona re tla sebetsang jwang taba tsena jwalo ka le tseba mme ke tla letse hore re na le motibo ka mona le a tseba wa ha moisupedi mo mme o ile ka o kwala motibo empa boteng ba lona bo entse hore taba yane ya boshodu ba diphoofolo e ne le ngata ka mona le tsebang e sa itse kgwebo empa re tlameha hore re sebetseng ka thata hore e sebe ya ba teng ho hang ha eba o tsona le methwaelanyana re sebetse re ska ba teng ho hang mme ka nnete ke batla ho leboha mohlomphedi letona tate la di tsosa hore o tsa mosebetsi o kgabane ntate hobane ka nako ke ishebe ha o bua ka taba tsena tsa thekisetso ya batho ke utlwa hantle hore ha eba ne ke na le matla ne ke tla go apesa info ena ka e bulwe ke rata ka nnete ha ke tsebe ntate hore ka bo ha ntse re matha go tipe kwa ke ne mo tlase yo sa ka festere o ka bona le polesa le bua ka tlola molao le bua ka thibelo na le reng ka nnete ntate o go tlatsa ka matla jwale le ena o etsa mona ke a tseba hore lekala la hao le lekala lena la sepolesa e sale ke go bolele mao e sale o sebetsa taba ena ya hore diphoofolo tsa Basotho di tshwawe di be le metjheso e re bane bale di rekiswa mane fanda be di mane ha e ba letse a hlomphi ba mo di swang fantisi mane di tloana Lesotho jwale o fana ke bothata ha di sena metjheso di sena matshwao a bonahalang kapo a kgethehileng jwale hlomphi ka nnete o ka le moandate ka tlatsetso o entseng o ntso o etsa ha ke batla ho bua halelele bahlomphi ba ka nnete re lebile haholo re ikotla re bona re tswela pele mane lona ka dithupelo tsena ke mpe ke bontshe ho na le noma o mona he le a tseba ke a tseba ha e ba le tsebe ke ena ya 112 e teng go mama nomoro ene lokela ha o e letsetsa ha e lefellwe ka ukana ha e lefellwe ke a mahala ha hona le polesa kapo mang kapo ma ya tare ha o e letseditse re le o tlameha ho patala kapo motho ofe kapa ofe ya sebedisang maranga ke nomoro e fuwe ke a sepolesa hore re kgahlametse setjhaba ka hore ha o bona tlolo ya molao ka bona le monyenyetsi o tatileng ha o 112 fela lepolesa le tlameha go le nkele ya gape jwale a o thuse jwale re tsebe go bona bona bana ba etsang dilo tsa molao ba thiba jwang mme ka nnete ke lebohile haholo baeso e tshwanetse le eme hanyane fela ke se mo tataimisa mohlomphedi mona mme ha ke buile akalo ke lebohile haholo dumelle ntate le ha nako e sentse o hatile hakalo empe ke tsamaye ka potlako fela jwalo ka mohlanka ntate ka hore ke hlomphe motlotleiso ya naha mohlomphehi tonakgolo Dr. Moeketsi Maduro Motlatsi wa tonakgolo ntate Mathibedi Mokgothu matona a kgabane a mmuso a motlotlei empa ka ho kgetholoha to hlomphe ntate Mtalentwa yo re nang le yena kajeno o le letona tsa lehae dimbaka jwalo ka o so bue ka nako ha ke tsholoha le mpe ke dumellwe hle ka tlhompho e kgolo kore all protocol observed mpe ke hlomphile dimbaka le bitso la ka ho nepahala ke lebohang monaheng ke Mokhethoa le batho ba lena la Thaba Putsoa number 40 hantle taba ya ka mantlha letsatsing la kajeno ke ho tla leboha hobane jwale re thabile ditaba tseo re di fumaneng mona letsatsing la kajeno ka dibui tsohle tse fitileng mona pele ho nna di re fa tshepo re le balebatowa la Thaba Putsoa ho tumme dimbaka hore boshodu bo boholo ba diphoofolo bo le batweng lena la haeso la Thaba Putsoa a kopane mmoho le la Mosalmane hobane jwale diphoofolo tsena di a kgannwa mona di tswa le lekgalong mane di dikela ka mane ka
Mosalman jwale di palama dikoloi be di ya mona moo tate Senti a qetang ho bolela ho thwe ke Vanda Bay. Empa letsatsing la kajeno re a utlwa hore re tla fumana pheko ho bangaka di teng. Ba boletse ka mekgahlelo ya bona mona, ba fana ka dinomoro tsa bona, ba bolela hore na ba thusa jwang, ba ka thusetsa jwang ditabeng tsa ho fokotsa sekgahla sa botlokotsebe ka hare ho lebatowa lena la hahabo rona e ka sitana le naha ena Lesotho kaofela. Empa ke reke ho wena Econet o bile taba tse kgolo mona wa re ho kganna melao ka mane re fetise dikahlolo di phahame. Re tla etsa jwang? Mme ha re na etsa jwalo fela, re tla boya re kgutlise le kahlolo ya lefa. O motho ya bolayang ba bang le yena a bolayang. Hobane jwale o bona batho ba rata ho sebetsa ka ho binyana jwalo ka eka batho di dikokonyana. Jwale motho le yena a ka be le tshabo ya hore ha ke bolaile le nna ke tla bolaya. Ka hoo re utlwile ntate, ha se wena fela ya bokollang, ehlile ke pobodi le seboko se seholo sa setjhaba sena sa Basotho ka ditaba tseo. Di utlwile hore ba makgotla ba reng. Empa ntho e kgolo-kgolo eo ke lokelang ho ema mona ke bue ke hore Econet pele ke theoha mona mo re teng ha re na network. Mona mo re emeng teng hona jwale ho theosa noka ena Makhalaneng ho tla hodimo yona ba le mohlodi ya ko Sobandate ha re na network. Re sitwa ho bua ka mehala. Jwale ha o le teng tjena re re wena ntho ena ke phephetso makataba. Re thuse ka hare ho lebatowa lena la hahabo rona la Thaba Putsoa hore marangrang le rona re a rata ho a sebedisa. Ebile re ka rata ho sebetsa le wena ha e le mona o ikamahanya le rona ba Thaba Putsoa meketeng ya rona ya sebopeho sena se tlo lwantsha le ho thibela ditlolo tsa molao. Ka hoo kena le rona ka hore o bona hore re ba le mokgwa wa network. Bimba ha ke tloala le mephate mona, empa ke re fela ke eme o tla le lebohela. Ha re tshwareng le tiye re sebetseng ka matla a maholo ao Morena Modimo ka re fang ngwana hore naha ena re kgutlisetseng sebopehong le tshobotsi tse saleng e le tsona. Re tseba ho kgutlela mane moo re neng re robala re sa notlela menyaha. Mme taba eo ke utlwile beng ba ka mona hlanka ba rona ba tshireletso ha bo ema ka matla a maholo mona ho kgalema kana sa ntse a etsa ditlolo tsa molao mona. Re mo kgalemme hantle, empa nna ke a belaela ha se hantle. Le loketse hore le thuse re fedise ditlhabollo tsena, hobane ditlhabollo tsena ke tsona tse re senyetsang bana. Maobane mona maobanyana re tswa nka bana mono Maseru le re le beha ka mono le a ba hlabolla. Ha ba kgutla mono fela e mong a tloha ho la ile motswadi wa hao e le hore ha wa lokela ho se tlodisa molao re ne re lo se hlabolla. Re loketse hore re kgutlele ditabeng tsa rona tsa hore motho ena le pantiti a sebeletse naha ena a sa fumane meputso ya letho. Ha o so sheba ntate Motalentwa o le moetapele wa ka ntate o le motho na le leholo la mmuso wa Mokhethoa ntate Maserumane diofisi mapatlelo ha hao ntate le ba o sebetsang le bona ke bohlaswa fela bo inyarosang. Empa hona le batho ba mmuso ba fepang letsatsi le letsatsi ba ditlolo tsa molao, ba ditlodi tsa molao. Ntate bua le mmuso wa haeno ke tla ba teng ho thusa ntate hore batho bao ha nnete ha ba sebetse hobane jwale ba ka tsona dikgapa tsa setjhaba se tseo ba di phaba kgutla moo ba tlo ba fetoha ditlodi tsa molao tse fetang tsa maobane hobane jwale ha ba sa sebediswa ka thata hoba jwale re se re kgema le ditokelo tsa mantlha tsa botho. Empa rona ba senyetswang re a sekisetsa. Rata o bua ka Mokhethoa ntate ebile ke batla ho bua ka Mokhethoa ka matla a maholo ho utlwisisa hore ho utlwile bohloko le setjhaba hore jwale re tshwara batho mona ho ba bitsa ditlodi tsa molao ha ba fihla mane makgotleng ba lokolo ka dibei. O tlo re thuse mme Maseterata hore re nepe hore na motho ha re mo tshwere mona jwale hore a tla se ka ba hlola a kgutlela moo
ge ntle le bopaki bofeng gobane motho o thunya motho mo tsatsi le tšhabile ge mmona ka mako go tulo batwa bopaki o tuile tšwa dipatlisiso tsa eng motho ya jwalo ge ntse le mmona ga e tsa taba eo ka gore nameleleng ka gore mo re fuweng boikarabello mo re fuweng mosebetsi re sebeletsa nnete le setšhaba sena sa Basotho gobane setšhaba sena se tlokotsing se tsietsing mme batho ba tla sepolesa ke rona mohlanka ba sona ba beile mono kapa re beuwe mono ka maemo a rona gore re tlo namolela isitana le go pholosa setšhaba sena sa habo rona empa pele ke theoa molapeng ba ka ntumelleng ka gore ke lebohe haholo ga tla leboha haholo mohlophisi lebitswa lebe o se ke seroma o tlwaetse ka go bitswa ke mohlophisi e moholo mo Afrika na o a bonagala le mona go rona ga go Thaba Putsoa ebile mohlophisi e moholo wa letsatsi la kajeno ga mo leboha ga o leboha ntate ka mainwane le ka moso e se ka ba mona fela moo o tshwereng ditaba tsa borena teng batho ba lena le naga ena ka kakaretso di tlhoka tshebeletso ya mofuta kapa ya sebopego sena seo re leng mona ka sona gobane setšhaba sa ka se timela ke go tlhoka tsebo ka jeno ba ithutile dintho tse ngata ke ka go ntate ke emang mona ke leboga ke bile o leboga gagolo le botlhe bao o tshwarisaneng ditaba tsa letsatsi la ka jeno le bona khansele ha eso ka makhanselara le modulasetulo wa teng ke bona ba ntseng ba re thusa isitana le magana otlhe a o kwetileng tate gore ditaba tsena tsa ka jeno di bonagale di atela mme ke a tseba gore mona a bo rona Thaba Putsoa ebile ke ga o di etsagala ke kwana mo dintho di lokelang go qala teng maobane bona maobanyana o no tshwere dipapadi mono re le teng maobane bona maobanyana o no le ka godimo ka mane ka letlamong la mogale o ilo ruta bana ba sebaka seo se kotilweng ke letamo la mogale gore na ba ka ipaballa jwang ditabeng tsa metsi se ka sitana le bona ba ka ithuta jwang go kena metsing ba sese ka ho tate re ema mona ka o sia Mokhethoa le batho ba le la Thaba Putsoa go leboha haholo ntate ngwana modimo a o ekeletse a o feka moo lefatshe le tekeng la o neha ka teng ke lebohile haholo beng ba ka empa he pele ke theoa mona ke dumellwe ka gore ke etse seo tate mongodi e moholo wa lekala a nkopileng sona gore ke o kope ntate tlhompheng tona la ditaba tsa lehae o kope ntate ka tlhompha le boikokobetso botlhe bo ke nang le bona gore o tle ntate o tlo beya a mabedi a mararo rona ba Thaba Putsoa re se re beile ntate o lebohile haholo o le karolo ya ditaba tsena tsa letsatsi la kajeno beng ba ka bo ntate le bomme lona bana ba ka mo le leng ngwana teng a tlhompha le boikokobetso botlhe bo ke nang le bona ke kopa gore ba ka kgonang go ema ka maoto le eme ka maoto e amohele ntate letona tate motalento a letsosa a tlo beya ditaba tsa letsatsi la kajeno ke kopa botlhe le eme mo le leng ngwana teng a tlo ema ntate ka tlhompho le boikokobetso ke kopa o bue le setšhaba sa Thaba Putsoa ke sena ntate ke a leboha batho ba modimo di thusang dipelaelo di thusang dipelaelo Hulang Mahokela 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 ke lebile le baga sitibeleng ke problem today to la problem today ke khule ke thata le le ngata ke tlhoka go tlala matona a o lo ga nata di molae yo ga la ya kwana ke wena ke khule thata le yo konde da de ama idwane ke zengwe mo ga mo molae empa ke se go se yang funde mo la tsa tla ho yo khompera mo yo mo ba le kana la tsa lehae ba fanka ba ditita tshireletso ba o bena le bona le ba ka re khompa ka o papa kana ha tsona ditso tsa tshireletso ke khome ke khompe wena mo kana wa mona mo leng teng mo khanselara ba heso ya ka re tseno na bo mbele bo ntate ba kwa le ke go bekile ha go fela khompo eo ke ha di baka
nako e se e batla ile haholo. Ke lebohile ke rata hore pele nka ka kena ditabeng seo ke nahana hore tse pedi tse tharo ke di terekere hanyane ke le ena le ka thepa ke ena ho na le batho ba itseng ba batla seaparo sa bolo ke ha ke wa tsebe e mong wa bona ha nka tlamele re tlo tla re le lela thepa eo ke utlwile re ka nna ba tsebe le rata hore ha o tla itshwara le kene ka lebaleng ke ka nna go thekile ka ona le bona di itlhopha jwang beng ba di bona Putsoa. Ntate Putsoa tsanela Putsoa. Ba ke nna le mo. Le lokisa mma. Bona ba lekala la tsa lehae molaetsa wa bona kona o o la itsa molaetsa mona o lo mo tlase mo ha re ha kana pitso e tshwarang e sa ka ya pitisa molaetsa ona ya ha ba ka ke re bue mo tsoto mo wa bua ha re na bua ta di ka ta ka pela ka ona molaetsa mo ding mona o re emisa go re go ka ba e mo tsika ka sepoa mona e tsa di ka di mphoyelo emba emisa ke ne mo tsika go di mo emisa go re go ka ba e mo ha ke tla dira la ka ba go balla o tsira sa jalo molaetsa ona wa bona ona o tlo sala mona re rata go ka ba patwa ke le molaetsa o tla tsamaya go ya o ile le lona dimba ke je pele dingira ina le bole ya nagira je tsio na twa ina le ndongure ngure ba di pele tau e kana wa bui tona le phala ka mo le inye le tla bona se le tutula ka kana ke le tsio le bona ke la tamano wa pa hande wa pa mo bola ta bona o mo ha o tla tsoba le tsona ka ba bola ta le ba ka ba tshakwa ditelo tsa lo o le ke le maka nka te palo de muy ahora. Le bague, il est géré. Mon homme, c'est Canamou, qui est les végétables, comme les végétables, Babang, les copains, Moussoui, les cahots, les cahots. Et là, on va voir là, vous devez le faire. Les dirigeants, qui les gouvernements à propos de la Morena, les élèves à Gaï, Monaha, Molula, Makhalaneng. Gazeo, Hadia, Wella, Fati, Emmanuel Sérine, c'est quoi? Wana Mok'hanselara la visa. Ditaba tseo le ntse le nna ka tsona ke tla ba wa Mokhethoa. Batho ba mmaraka wa le o ka ba ka masedi ya ka mamela ka tlhoka le bona wa le ya mono le tshwana lo le ke tswa ka dilo re gaisa le tsa magadi a di ba ba gaisa fela ba tsena magadi le ba eba le jere manare o tla o tlo modisa o tsile tokomane ya ID kapa e fe kapa e fe a botsibiso jwale ba modise mo re se ba tswana ba se tsa ka wena ke ne ke ditse molaetsa wa hore re a kopa le ba re le kana le yo dika ba fana ka botsibiso ka gana ka mona ha re itse mo fe o tsore tsa botsibiso bo bong ndare bo tswang ID le ba ga ka be sebedisa e le boitsebiso ba le ba sa se boitsebiso ke tokomane ya o eta o hloka o sebedisa ID e le boitsebiso ntho eno e tla re thusa bemba hobane ha re sebedisa pasa tsa tsilena o sa sebedisa ID o sa sebedisa
ntho mona karete mona dikgetho o sa sa o sebedisa lengolo la morena o sa sa o sebedisa dipena ore ntho tse di bakela bothata ke rata bua tabela batho ba di-network tsa dikgokano tsa megala ba le teng kwana Econet e le teng go na le ditsotsi tse ntse di letsa batho mona ba re batho ba tla go Makhalaneng ba ba hirile ba ba kweletse mosebetsi jwale ebile ngata ba letsa marena ba re morena ka ga motho wa ka moo re ga ba le shube ka ba le shone ntse le tlhano ba o tsena go Makhalaneng ka pelenyana jwale ha o lelekisa taba tseno ga ka ka tla go tlhola morena a fana ka ona mabitswane motho a sa go batho bana ba ba file morena o ka o tlo mphake tse tlhano wena o batse supileng wena o batse tse tharo o sa batla tšhelete o batho ebe jwale batho ba ba fa motho la tšhelete ba o fitsa go e kwa o Makhalaneng ha ba ka go fa tšhelete founu ya hae ga e sa fumanega batho bana ba sala ba bantsha mokana mohela mokana motho ana ba tlo ditšhelete tša gona ga re tsebena o nyametse kae ka one ela le nna ntetsetse ga ba leletsetsa rifane ba re ke batlhanka ba sebetsang go Makhalaneng ka lefapheng la phiko ba ipitsa ka mabitso a mangata ntho e ke bone moga ba etse phoso ka yona ke fane ba etsa bonnete ba go fane yona e tla ba mošwešwe kapa e be le gothodi kapa e be bileng ba ditsa fane tsa mofuta oo ga ke so tsa re fane ga ke letsogo ka tsa tsa batho o tla ke mamamamang gothodi ke mamamamang mošwešwe ke mamamamang ba bitsa dipanseng tsa boreneng ga ke tsena ba diutlwae jale batho sa ba dule gagolo ntho e na sebeleleisa dinomoro tse tse o tlanotse o na letsa ka nomoro e itseng ga re lelekisa nomoro e sa gona nomoro ena gantente ga dike ya 6 mamanteng di ba lena ka 6 wa le le teng batho Econet ke ba ke tlo botlhala ka lona ebile ya ngata sebedisa nomoro tse tsa lona tsa 6 mamma ga se rele ga re sebena 6 mamma kena motho yena ga a ngodisa ntho ena ya ditšhelete le ya Econet o ngweditse ka mabitso a pele ke bone tse di ga di hlae lotla tše ga ngweditse Econet empa tse di mbona ga e tlhaa e tlhaisa ntho nngwe e gole kwane ba na ela ga motlhala ntbana o re la ga motlhala tutututu ga se re kelelekisa motho e le fono ga e kgona le mokgwa wa ngweditseng ka one ga a ngwedisa ka ID goba gona nne re batla ga re tsebile gore a ke mang sesengeng sa bona ga tla sheba bonang motho o ya ngwedisa Econet ka nomoro ena ID gantlentle ke mang wa morena mang jale ga re sa etse go ba ngwedisa ka di-ID ntho tseno re ra ngwedisa ka ntho nngwe le nngwe teng re latlhelwa ke motlhala e le more ke mpakile ya taba e mbeba ka gore gotlhe mo go tlhokalang gore o itsebise teng o se ka baya ka pasa o se ka baya ka nthena ka kareta dikgetho o se ka baya ka lengolo la morena e ya ka karete e bitswang ID e nang nomoro o dumelana moo nomoro e dikele bohlokwa gagolo ke buile taba e bebaka ke tla ditabeng tseo ke di tletseng kwa ke tla diweta ka bokhutsanyana ga ke le pitsong ya lekala taba tsa lehae ke tle ke eme goba tse pedi gantsi ke goba tata tseo empa bona ke tla diweta ka bokhutsanyane mo bogolo le mane re le lekala la tsa lehae e tle ke lekala la tshebeletso motho a sa tsebeng ke batla bua taba eo ga o bua ka lekala la sepolesa ke lekala la tshireletso leo ga o bua ka lekala la sesole ke lekala la tshireletso leo le rona re lekala la tsa lehae re lekala la tshireletso o bua ka mafapha a mabedi fela la pele ke le le re tshwa diphoofolo ka lona ke mokgwa wa go thibela bošodu o re tshireletsa diphoofolo tsa lona bošodung mme a o bitsa mono magake mo ntse sebetsa teng o tla fumana e le morena e le mong a diphoofolo e le sepolesa e le home affairs ba bane a le mong a ka kgetha moo fela mosebetsi o na o tswele pele ga e ka re ntse re sebetsa ga bona morena sa le sio mosebetsi o ka ba tswela pele ga e ka re ga bona polesa se le sio mosebetsi o ka ba tswela pele o ntse fela ka ba ba teng kao fela ke be motho wa ngwa fese gae ga o na o tswela pele mosebetsi o tshwarisa le bana re sireletsa motlhatsi ona wa lona ka letshwao jale ke ne ke re ga re tshwae diphoofolo tseo tsa rona he re bontate re thusetseng re nolofaletseng go thusetsa gore diphoofolo tsa rona di sireletsege
diphoofolo tse tshwauweng ka thato le motjheso o kekebe wa di fumana sekete tsono di tsamalatlhela mona dikete tsa bopoleso phoofolo tsa malatlhea ke tseo phoofolo tse tshwauweng ka thato le motjheso a di latlheng di a fakeng o ba wa di fumana ke a le kgolotsa tsa pula ka ding sepoleseng seo le polesang ho sona ha o ile moo o koponela mafateng a mo a kabla diphoofolo tsa malatlhea o hlatlhola hantle o tlo bona o tla fumana e tshwauweng ka thato le motjheso ke a o jwetsa ka ding ha o la e fumana hobane ha di latlheng ha o ka e bona e le ka hara tseo tse moo tsona di tsamalatlhea e le teng o tsebe go mokgwa o teng police stationeng e mokgwa o teng phoofolo e tshwauweng ka thato ya latlhea o itlhaetseng o tlo bona go ha e latlheng ntho e setsang sephakeng sa kgomo mono le segopeng kapa e ipuang ka ditsebeng tsa yone ke ntho e le nngwe e qalang ke mokorotlo gobaneng mokorotlo o reng Lesotho e le ga bana bona mokorotlo kgomeng ga se ya South Africa ga se ya Botswana ga se ya Zimbabwe ke ya Lesotho ha e qeta go ke ya Lesotho e hlatlhagwa ke nomoro ya seteriki gona mo e tlele masedi e le taba e tla mokorotlo ha e kana ka mokorotlo ha se ya mafiteng ha se ya Thabatseka ha se ya Qatha ha se ya Mohadisuku empa ke ya Maseng e le mokorotlo ha o furala mokorotlo ho kena nomoro ya morena wa sehlooho ho utlwile go lona morena mo re teng ke gona e lona morena wa sehlooho wa gona ha ba kutlwantle itse ke 01 ke 1 04 e le ntse ntshwa ka yona mo nomoro ya morena wa sebaka sena sa mona wa sehlooho ke 4 e le gore wa ka mama ha mama di ka ba 4 e ka ba 5 ka ba ya 3 ha e ba le bete na le morena mo ka ka ntena e ke ba 4 ka stressa sa masi go e tla ba mo fela ha o tloa ho eno ya morena wa sehlooho jwale o ya nomorong ya morena wa sebaka nomorong ya morena ya butsang dimametlana ho utlwa ho mona ke 101 010 or ke 010 le tla di bua tata 010 ke 010 ke le moreng motjheso wa diphoofolo mo tlabe mo korotlo o re 4 gobane ngwana sehlooho mona nomoro ke 4 o re 010 gobane morena wa mona mo e le ngwana teng ya le buisang nomoro ya yona ha re tloa ho eno jwale re ya ho letere tsa monga phoofolo tsona re di bone ka dinomoro re di bona ka diletere tse tharo bana o ikgethela bona letere tse ngata ditlhae mono e le tse o kgethollang ka ga motse ka mono tsa gago le mono na ke mang ha eba bitso la gago o Thabo Jeremia There Thabo Jeremia There o ka nanga T ya Thabo o nke Dizendo ya Jeremia o nke C ya There jwale nomoro ena ntse itse kwa teng tsa phoofolo ya hao mono kapa e ntse tjhesa diphakeng mono e tla ba mokorotlo A hobane o tswa Maseru 4 hobane o tla zamogela wa sehlooho wa botho 010 hobane o tla zamogela wa sebaka sa mona mona mo re leng teng e se mo tsamaya empa mona mo re leng teng e ntse o ba T J C Thabo Jeremia There ka ga Lesotho ka mona le lefatsheng kaofela ha hona motho ka ba balla mo boneng tsa lona ha hona motho ka ba tshwatshwa le ntle le wena ke re lefatsheng kaofela ka ha Basotho ba rehella e ka nna batla o tsona le Thabo
Jeremia Chere ya phela ngwana mo nomoro tse di le mokokotlo A4010 ha o tla mo kana tswana ha ka la mo nga phokolo ha re ke Thabo Jeremia Chere ha ka la ke nka thi ya Thabo ke nka je ya Jeremia ke nka si modimo tla ho o tsona mo thaile nomoro e le Roma ga e tlina kana gae nna ena ka e kala ka fane ke re Chere Thabo Jeremia kapa Chere Jeremia Thabo a kale ka si a dira le nka je ka thi ene ena di tshwara fela go se la phana a kale ka si kapa kale ka je ya Jeremia ke kala Jeremia Thabo Chere a kala di tshwara fela ha di sa phana ha hona tsele ka mala phana ka ha o fita seketeng sa mapolesa Vale, kumana phofolo yenu mapolesa ka dai tshwitsa mashomo mapolesa ha sukulu gona ja ka ba sha ba re mokokotlo A ile ke le ba bona phofolo ya mokokotlo F mona maserumo se ba tswa he ai le F se ba le tsana e ba thoma se ba mo ha su ko ke mo bona la ki ai kana F bela ai tsama mo ha su ai di ka mo ha su o to sha bona e tla sa mo kana wa tswa ka o fi Ita o ta bona no mo ka mo. E we tsa ba o ka sa mo kana wa se tlo ya itse. Wa se baka ke itse. Mo nga fa folo ba ke na o ma fa se mo le bu ke tsa mo kana mo nga fa folo o ta ba tantse bona. Si je si re e bolela. Mo tsore mo ra mtsa Thabo Jeremia Chere ke yena ye tsong ka no mo ya TJC. Ke o ta bona ha bo go mena ke mo. Ha di la hlehi. Ha di la hlehi folo se tso mo ka ta tlo mo tshedi. Ka ba ka leno bona ntwenyena ya twantsho ya boshodu ba di phofolo re tsa ka thato le motšheso a ba senenki o le keletsana a tsona di ka dambi ile kana la kopanetse kana ka ga mo tsela bo le riba bo thomola o ga se re tsona o tla wa riba mona le mo tse mo tseng thabu ka ba utlo motho a tsa o tshwaetse ngwana ha ya mo file le a go mo falla mo felela go tsao le ko e tsene le a di mo tlo tla me ja be tsona ya le mo nna ke mamele hangata ha ho etswa mokhosi mo Afrika ma wa phofala tse utlwang se le mantsi bosiu le motshia wa tla di ke phula tshumu e foka e hatile mollo e tsamaya le go me tshwana e na ka le motseng a ke tlo bona le ba reng mongolo wa se gopeng ke ke go A 4010 KZT a ke tlo bua nomoro tse le ya ithatafale tse ha o rona go go tse tlo bua na tlo motse wa di tlo tse ka tse di tlo bana ka krinyana tse ba tla tse sa tsogwa pele la ithatafale o tla no go go tshumu e foka e hatile mollo o bona hane go mo ya ha o utswa mola so di nyamela ka na di ya masebu e feta le go tshine la masebu ha thamai o tla ba mogotsi mo Afrika motho wa thamai wa ausi wa thamai mo ya so ka bana ha ba ha ona di phofolo ha ona ditho o tla ba mogotsi o a di bona ngwana ke nna ha khala metsi mo no hela go mo ke le fela tse khanno mo jole bana o tla ba mogotsi ke phule e tshumu e foka e hatile mollo bana motho wa masebu itse wa phule tshumu kae e hatile mollo o itse bana ka e tlo hata mollo ka wetsa itse ha ntse e foka ene foka ina jole go mo ya hao ke tsama ya ntse tlhaba mogotsi batho ba utlwa mogotsi o tlhabileng ba e bona kana ba sa tseng tlono tlo bua ka yo e tshumu ke ya ka le mosika e hatile mollo e foka e bile le botho o ntse o ka tsa batho ba sa go ba sa tsebe ntho tse fela go mena ba e bona ba tla di ba o dusa empa ke batla go tla mo ka reng ke nyameletse ke kgomo tse tharo mo ke pholo e ntsho ya bana ba botshumulo fela hore se phakeng e na le dinomoro tsena ke re motho o ma se ya sa tsebe me bana di phofolo ha hore e mokokotlo ke ba motho ba se go tsela mokokotlo pela mokokotlo ke 4 o a itse ba 4 010 o a itse ba nomoro e ka dela ka T
JC banna we ntho ena ha e tloke le go motho a tsebe mmala diphoofolo o itshebetse nomoro tse fela ke ra bua tore ke latlhetswe ke pere e tala batho ba tsebang pere e tala ke lona wa tsena go dipere e tala go wena bana pele motho ke no kopane pere e tala e ntse e hula ka ga lekwetšhi la matse go thibelela o a e bona pele wena tore ke latlhetswe ke pere e tala a ba tsheyaga e teng pere e tala a ke bone a di ano kare ke latlhetswe ke pere na ba pere e tala a sa o tsebe malaone e ba kare sephakeng e ngotswe nthwena le ena motho o tla sa batla ngoletse sephakeng a na taba le malaone wa go motala go teng gore sephakeng ke ngotswe motho ena matsego o tseba dinomoro e leng gore ka nnete nna ne ke re bemaka re le dihwai tsa diphoofolo ha re tshwaeng diphoofolo ka tlhatlho le motšheso ha re ditlhalosa di nyametse re se ke ga lebala go tlhalo gobane nomoro tsena se le kunuku tse ntse re boetse phakeng moo ga ntse ba ke le kunuku ke re sa ena sephakeng re beile go mang le banya ya batla go e bona e bona di tlhaloseng ka dinomoro